Muɔcä ŋä kɛ tham, muɔcä ŋä kɛ tham. Mi luny kɛ ŋä raar kɛ run waŋ mi di̱i̱t kä America mɛ, kɛ run waŋ mi di̱i̱t kä Canada. Ba raar kɛ some reason. Muɔcä ŋä kɛ tham, especially in ji̱ Africa, kɛnɛ ji̱ Europe, kɛ ji̱ Australia kɔn te di pany. Thiaŋ kɛ yɛ gua̱th ni ti ɔkiɛn, kɛ run waŋ gua̱th ni ti ɔkiɛn. Thiaŋ kɛ yɛ gua̱th ni ti ɔkiɛn, but kä kɔ wä nɛmɛ kä Western world run waŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Saturday walɛ la bi yom Sabit. Walɛ mɛ yom Sabit. Yom Sabit kä nɛy. Tɛkɛ ti ŋuan ti dee la, lakin bä tha̱a̱ŋkiɛn bä kɛ päl. Ba tɛɛ mɔ kɛl mɔ go̱o̱r latdɛ, mɔ go̱o̱r wä nɛnɛ. Derɛ guɛy lɛɛr yɛn Nuɔrä kɛ ŋä kɛɛl. Derɛ guɛy lɛɛr kɛ ŋä kɛɛl yɛn Nuɔrä. Latdɛ la cuɔ̱ŋ ɛna, kä liɛŋdɛ cuɔ̱ŋ ɛna. So ko duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ clear la bɛc latdɛ. La gɔaa nɛ mɛ clear bi latdɛ bɛ kulɛ gɔaa gual nɛn na diaal. But mɛ guiy yi ji̱ ram kɛl mɛ nɛɛni mɛ ku discover ji̱n. Sometime la bɛc ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Ŋä moc kɛ tham, thank you, MP. Mɛ guiy yi ji̱n kä rɔadu ji̱ raan kä nɛɛni ji̱n kä rɔadu kä ji̱ na nɛnɛ. Mɛ yi na ji̱ nɛnɛ jiɛk ba ji̱ ka yɛ ba ji̱ latdi mɛ ciɛ gua̱dɛ ko ca nɛn ɛ kɛn. Mi wee na kulɛ wä nä wa kulɛ nɛ ba wä gar kä mi nä na mi ca lar ŋu gar kä duŋ ca liŋ ni jɛ ŋu mi dan. Nɔnɔ gɔaa di̱t kä kɔn Nuɔrä lɔŋ. Ɛ tanɛ kɛ wä mi di̱i̱t mi cɛ kɔn ku thun duɔr ca nɛ ku guic cɛ ku thil guap ɛn ku gar kä nɛ mi nɛ kɔn jɛ nɛn. But mi nɛn nɛ jɛ kɛ jöl la ga̱a̱c nɛ jɛ. Ga̱a̱c nɛ jɛ. Kä dee rɔ nä thin. Nuɔr nä rɔɔdɛ. Kɛ mä bɛ lɛ wä ben thuru bɛ wä gar kä ni nä na gar kä mɛ jɛ nɛn gar ni nɛn ka̱a̱c nɛn kä cɛ na kunä. Kɔn la thiec kɔn question mɛ bɛ luɔc yɛn Nuɔrä diaal kɔn tiak kɛ ŋä kɛɛl. Thank you, thank you, Ima. Yɛn Nuɔrä diaal in tia ben te di pany 62 people ti cia ben ti cia ker. Nɛnɛ bɛ lar yɛ bɛ yɛ thiec kɛ jɛ. Ɛn wä nɛnɛ min pen kɔn luäk. Ɛn wä ca kɔn mɛ ka kɔn bɛ luäk kɛ jɛ ɛn te di pany yɛ. Banɛ wee thil ram mi luɔk ni kɔn ni lo̱k kɛ wä ba kɔn luäk. Lo̱k kɛ wä ba kɔn luäk na kɛ ŋu. Ŋänɛ jɛ kuën yɛ. Mä tɔt kuën yɛ thin. Bia kulɛ wä guiy thin. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ lar thilɛ organization mä ba luäk. Ci bä dee guiy jɛ ɛn time mɔ mɔ kɛɛliw. La luäk kɛ na. Kɛɛliw la luäk kɛ na. Time Mengistu la luäk kɛ na. Cuɔ Mengistu cuɔ juc. Cuɔ Eritrea cuɔ luäk. Time bita da SPLA, cuɔ SPLA cuɔ luäk. Cuɔ Mengistu cuɔ juɔc raar. Jɛn duŋ cärɛ kɛ time mɛ te pany Mengistu ca dee juɔc raar. Mɛ cärɛ kɛ ŋuan ruac kɔnɛ. Mɛ tualɛ ti thirɛ pany Mengistu ca dee juɔc raar. Mɛ cärɛ kɛ time mɛ te pany wurin cɔalɛ Yoweri Museveni. Cɛ na dee, ca dee, cɛ garɛ, cɛ Mobutu dee juɔc raar. Mɛ cärɛ kɛ time mɛ te pany. Thil ram mi dee juɔc raar. Mɛ ni anɛ dhɔr na ni ti kɔn in cɔalɛ Dam Sɛriɛ. Luakɛ kɛ ko bi thiec bi wä kä Dam Sɛriɛ ma luakɛ jɛ mɔ ŋu. Dam Sɛriɛ mi luakɛ jɛ cɛ rɔ jɛ rɔ yieth piny mi dan la bi wä tɛkɛ kua. Kua kɛ jɛn ti tɔ kua kiɛn kɛn Sudan ni kua kɛ jɛn Dam Sɛriɛ cɛ rɔ kɔn rial kä la bi wä ɛ guwä mɛ tɛ rɛy kumɛ Sudan liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛn in ti kuën yɛ mɛ jɛ wä lɔcdun yɛ Nuɔrɛ. Dam Sɛriɛ cɛ rɔ rialikä tɛnɛ kɛ yio̱kɛ, tɛnɛ kɛ di̱i̱dɛ, tɛnɛ kɛ mäikɛ, tɛnɛ kɛ däbabɛ nɛkɛ ɛn Dam Sɛriɛ. Ni danɛ bɛ kulɛ nyieth, mɛ bɛ kulɛ yieth kɛ kumɛ. Cɛ rɔ rialikä. Kä jɛn cɛ rɔ establish financially tɛkɛ yio̱w ɛn Dam Sɛriɛ. Tɛkɛ yio̱w cɛ rɔ rialikä financially. Ala bi wä jɛn bɛ yieth ŋäc rɔ dee ni time dɔ̱ŋ da jiɛn kɛ kumɛ kɛ derɛ kumɛ kä. Dam Sɛriɛ cɛ rɔ rialikä. Min kuɔlɛ ben ŋän kualɛ lär jɛ yɛ. Organization nɛ kɔn kar yɛn kɔn rial kä bikɛ yieth kɛ kumɛ. Organization nɛ kɔn kɛ organization nɛ nyin politic kar yɛn rial kä bikɛ yieth kɛ kumɛ. Ti kɛ mec ti a rial kä kɛn ti ca tɔw. Gäkä. Ti mi ci kum kɛ dee mec ni mi ci kum kulɛ gaat däk a yiëth kɛ kumɛ. Ka rial kä nɔ kɛn. Ca kueŋ ni politic nhiam organization ni kɔn diaal. Ca kueŋ ni politic nhiam kä ɣöö duɔɔr ba lar politically, ba lar ɛ UN, ba lar ɛ AU, ba lar ɛ duɔɔr ca kueŋ nhiam politically. Ci lar yɛn wä nɛ cäŋ walɛ mɛ. Bia lo̱th ni lat ɛmɛ, but mi wur an nyuur kä ruaadɛ run kɛnɛ muɔlɛ bɛ wä jɛ. Kɔn canɛ kueŋ ni politic nhiam. Duundan ba rialikä ɛ UN. Duundan ba rialikä ɛ ŋa. But kanɛ thuɔ, kanɛ jɛ kueŋ nhiam. Kä wun ni ŋuan diaal thuɔk kɛ ko̱r, kakɛ thuɔk kɛ ruac. Ruac la wɛ ben ci ko̱r ɛ jɔl kɛ tuɔɔk. Wun ɛmɔ ci East Africa cikɛ wä nyuur, mëë ca ŋa̱c nɛ nɛ, ɛna a go̱r kɛ wun nɛ nɛ kumɛ South Sudan dee duɔc duɔc raar. Ci Mengistu kɛnɛ ci East Africa diaal cikɛ wä nyuur ca bun nɛ nɛ. Kɛ wä ram mä lät mä jɛn ɛ bɛ kumɛ juc ba nyɔk luäk. Thilɛ ram ma jɛn bi kumɛ juc ma ba nyɔk ɛ luäk. Cikɛ nyuur manɛ Sudan. Manɛ ni Africa kɛɛliw cikɛ nyuur. Cikɛ wen nɛ mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Cikɛ nyuur cikɛ wen nɛ thilɛ ram ma bi kumɛ juɔc raar ma ba nyɔk ɛ luäk. Nɛ bɛ nyɔk kueŋ lɔcdun kä ti nyin ŋuan. Cikɛ nyuur cikɛ wen nɛ thilɛ ram ma bi kumɛ juc organization ma bi kumɛ juc cɛ kɛ ji̱ dɔaar ba kumɛ juc ba nyɔk ɛ luäk kɛ Africa. Ca guuc ji̱ Africa. Ca warɛga ni kɛ thany ca kam UN. Ca UN juec ram mi wi̱i̱ but ɛ juec kumɛ kɛ ko̱r kä kɔ cakɔ jɛ bi nhɔk. So ca bi support. Mi wee succeed, okay. Mi kɛ succeed, but ca bi support. Ɛnɔnɔ ɛmɛ ca lath. Organization ni kɔn cikɛ ready kɛ wä dee kɛ yiëth kɛ kumɛ. Lat ni yɛ thuɔk. Bia lat bia lo̱n ni kɛ run kɛnɛ muɔlɛ bia jiɛl a gua̱dɛ. Kɛ mëë dan duŋ na ready. Organization ni kɔn diaal ti kɔn ci ka rat ni pan ci lat kɛ wä bi yiëth kɛ kum ba kumɛ kiɛɛr ba juɔc kɛn. Duŋ kɛ ready mëë dan dee rialikä financially kɛ dee rialikä. Kɛ mäc kä dee rialikä. Dee rialikä dee nyin kɛn dee rialikä dee kulɛ yiëth kɛ kumɛ. Dee kulɛ go̱r pany nath ti ba ko̱r wä tɛɛr. Ban täädi mɛ go̱r na pany nath kä go̱r na mäc. Kä jiäkdiɛn a mäc cɛ easy. Mi lar yɛ mëëdan. Cɛ ti ŋuan cä kɛ ɣɔn. Mëë ca kɔ ɣɔn ɛn wun ɛnɛ dee na jiɛn dee na ruac kɛ ŋa kɛ ŋa nɛ ti kɔn ŋä yɛn kɛ. La jiɛ yɛn organize, la jiɛ kɛ organization na kɔn. Bikɛ wä nhiam bikɛ wä nɛ ti kä cie thil lap nuɔrä kä thil lap kɔn. Wa na bä lɔk kɛn. Ca na bä lɔk kɛn. But kɛn nɛ ram mi wi̱i̱ wä ben jiök na, nɛ ram mi wi̱i̱ ben nɛ kɔn nuɔrä thuɔrä jɛ muc kɛ duɔrä jɛ ba lap kɔn. Lap organization. Te di mɛ ruac nɛ mɛ. Wala ba organization luä. Wala ba nuɔrä luä. Mark my word, run kɛnɛ muɔlɛ bia ben kä mɛ lat ɛmɛ. Cä wuur, cä bi lat ni kɛ lɔŋ, bäkɛ lat ni wä gua̱a̱ wä ben. Ci na wuur kä wunɛ nɛ, dee na dee kä luä. Organization cɛ jam in. So ɛn tɛt di mi ruac kɔnɛ. Jɛn good news ni kuɛ̈n ɛmɛ bä liŋ, good news ni kuɛ̈n ɛmɛ. Ɛn tɛt di pany ci organization ni kɔn ti kɔn in la jäl kɛ center ni cikɛ jam in. Kä ɣöö nuɔrä cakɛ dee luath nuɔrä. Ɣöö ko̱r mɛ mi wa tɛrɛ nuɔrä lam nuɔrä ba ja̱ŋ thuk kɛn. Ci organization ni kɔn cikɛ jam in. Kä jiɛn raan ni kɔn ni ruac ni mɛ ka thi̱n ka wurä. Ɛn ɣöö ca White Army ca dee luä la White Army. Ba luä la organization. Mi ca luäk la organization kä cuɔrɛ wa cuɔrɛ nuɔrä cuɔrɛ kɛ luäk. Kɛ mi wa kɛ luä ba ja̱ŋ thuk kɛn. Riɛl mɔ kɛn wurä thi̱n ɛn tädi. Ɛn organization na kɔn. Ɛ run banɛ bɛ wi̱i̱ kɔn nuɔrä. Ɛ ŋu ca kɔn luäk kɔn nuɔrä mɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋu guɛc kɛ kɔn nak kɛ kɔn nɛ ja̱ŋ ɔ kä ca kɔn luäk ɔ. Kä duɔ̱ɔ̱r la wee riöm ni kɔn. Duɔ̱ɔ̱r la wee riöm ni kɔn. Duɔ̱ɔ̱r la wee riöm ni kɔn. Kɛ di̱t lɔaac kurthi̱nä. Ɛŋänä nuɔ̱ɔ̱rä mi wakä wä nä bä gua̱a̱k kulɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä mi kakä nä thilɛ kurthi mi dee jɛ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä nakä bä kulɛ wee nuɔ̱ɔ̱rä ca kä nä bi kurthi kulɛ wä jɛ. Nɔnɔ mɛ kanɛ jɛ ni tiɛ lɛr kɔn ni kɔn tɔ nuɔrɛ ni tɔ mɛ kanɛ kɛn gucɛ gɔaa kanɛ jɛ ni tiɛ lɛr nɔnɔ. Ŋot ɛ bi ak dan bɛ bath cɛrɛ kɛ ak duŋ 2013. Ak duŋ gaat Nathɛr. Tëë ca bɔ. Ak gaat Nathɛr tëë ca nä ca waŋ na kɛ chemical. Bɛ bath kä min biɛ bath. Biɛ bath nɛn kɔn. Ak gan pan gak ti kɔn te rɛy pi̱i̱nä. Ak diɛn cuɔ̱ndiɛn. Cuɔ̱ndiɛn. Biɛ bath ni kɔn. Kɔn kärɔ̱dan. Ciɛ bi bath ja̱ŋ. Kä ciɛ bath wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la gɔrɔ kɛ piny ŋɔa ka thi̱n. Lakin ak dan biɛ bath ni kɔn kɛ di̱t lɔaac kɛ go̱r position ni. Cikɛ nɛ interest. Kɔn nɛ interest raar. Ak dan biɛ bath ni kɔn. Ak nuɔrä mi mɔ cɔal ak nuɔrä. Biɛ bath ni kɔn. Mɛ lar a jɛ yɛmɛ, I mean it. Thaŋ kun ŋuan. Bikɛ wen nɛ gat tuaŋ. Cɛ ruac kɛ pär ba ben tɛt pany kä wä yɛn guɛ yɛn nuɔrä. Min ani näk yɛ. Min thuu yɛ. Min bi yɛ nä. A kɔn kärɔ̱dan. Ɛ duŋ organization nɔ. Duŋ organization nɔ. Kä wä bä la kuäär. Ba ŋä cɔl a honorable. Ba ŋä cɔl a mɛnɛ. Nɛ kɔn ni ta̱a̱ raar. Ba ŋä cɔl a general. Bä la general. Bä kanɛ jɛ päl. Ŋotdɛ banɛ cuɔ̱ŋ nuɔrä. Banɛ jɛ bath. Mark my word. Cuɔ̱ŋ nuɔrä. Banɛ jɛ bath. Mɛ la buɔnɛ organization banɛ ko̱r mɛ canɛ jɛ tɛr. Alab organization. Kä ca kɔn bi kam cuɔ̱ndan. Banɛ ɣak nuɔrä banɛ bath. Mëë bath kɛ ɣakdan kɛ 2013. Cɛ bath mɛ te di pany, cɛ bath cɛ wä cɛ ra mɛ na na na, ca bath. Ɛ wä ko̱r canɛ jɛ tɛr. La bä wä kɔn wä ti anä. Nyiny ni kɔn kara mɛ ci kɔn na canɛ jɛ tɛr nɔ. Ko̱r tɛr ni jɛ political kärɛ wala bä organization kä tɛr ni jath nuɔrä. Jɛ na kɔn. Ko̱r mä kanɛ jɛ giɛth thi̱n kanɛ jɛ tɛr as a nuɔrä. Kɔn nuɔrä ti anä. Tɛr ni ni ko̱r an kä wä ko̱r mä banɛ jɛ tɛr wä ca kɔn nä. Kä nak ni dhɔr mi yɔl nuɔr. Akdan banɛ bath. Trust me. Akdan mä kanɛ jɛ tɛr as a nuɔrä ti nak ni kä ti bok a gaatkiɛn kä nak a mänkiɛn mä kanɛ jɛ tɛr nɔ. Akdan banɛ bath. Cuɔ̱ŋdan banɛ bath. Mark my word. Run kɛnɛ muɔlä kɛ next 10 years, 15 years bia ben kɛ ruac ɛ kɔlarä, kɛ next 5 years bia ben kɛ ruac ɛ kɔlarä. Bia wä mɛ bath cuɔ̱ŋdan. Ɛ wä bap ni ŋɔa dial China kɛ canɛ cuɔ̱ŋdan canɛ jɛ lat min tɛɛr nɛ jɛ nɛn. Kɛ ji̱ raan mi ci cuŋ kä min tɛɛri cuɔ̱ŋdu mi ci cuŋ thi̱n. Mi la wi̱i̱ ŋɔa nyɔm män ɛ ɣee cuɔ̱ŋ ŋu kɛ cuɔ̱ŋ ŋu wi̱i̱ radiɛn mi thi cuɔ̱ŋ wi̱i̱ nyɔm mathin ŋu kɛ nɛ kɔnɛ ŋu kä ci cuɔ̱ŋdu mi la mi lon ni ji̱ ciɛ tɛɛr. Gat mar cuɔ̱ŋdu ciɛ la jiäk. Mä la ruac ji̱ bi mɛ nyɔɔ no̱o̱ŋ, bi mɛ nyɔɔ math thi̱n cuɔ̱ŋ ŋu kɛ gar ŋu, gar ŋu dee diɛn kɛ ŋu tɛ cuɔ̱ŋ kɛ ŋu mänɛ ŋu. Kä ji̱ ci la ni cuɔ̱ŋ lap ji̱n la bath i̱ kethdu. Liɛŋ diɛn lat yɛ mɛ. Keth dee pany bath ni jɛ ɛ wä ca ji̱ Nasir ni kä ca ji̱ Pan Gak ni banɛ bath cɛ kɛ 2013. Ko̱n ni banɛ bath ni jɛ cɛ kɛ 2013 jɛ ni kual lat yɛ mɛ. Ko̱n ni ŋuɔl a thiek ni ciaŋ dɛŋ, ɛn duɔ̱c cɛ kuɔth thi ram mi luɔ̱k kɔn dɔŋ ti nyin di̱t. Kɛn män ni nyin di̱t kɛ nyier tɔ̱ ŋuɛnɛ la thiek na ɛn duɔ̱ɔ̱r dɛŋ thi ram mi luɔ̱k kɔn nu duɔ̱ɔ̱r. Kä mɛ guɛy kɔn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɔn luɔ̱k ɛŋu. Question mɛ bä ruac thi̱n kɛn this week kɛɛliw. Bɛ kueŋ wi̱i̱, bɛ kueŋ lɔc ram mi nan li̱ŋ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Cu ram mi ci thok nuɔ̱ɔ̱rä liŋ cɛ bi jɛ, cɛ bi ŋa̱l wä lɔcdɛ. Ram mi ci ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ jɛ ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä cɛ jɛ ŋäc cɛ bi ŋa̱l wä wi̱i̱dɛ. Cu ram mi ci ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wä lɔcdɛ ni latdä mɛ. Thil ram mi lo̱w ni jɛ. Thil organization mi lo̱wä. Lakin cuɔ̱ɔ̱ŋdu mi ba bath raan dhilɛ jiök ŋa cuɔ̱ɔ̱ŋdä biɛ bath. Cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi ca na näk kɛ 2013. Cɛ bath. Cuɔ̱ɔ̱ŋ Gaajaak mëë ca Gaajaak näk kɛ 83. Cɛ bath. Mëë bath cuɔ̱ɔ̱ŋ Gaajaak kɛ 83. Ɛ jɛn ɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ na bi nyɔk bath kɛ 2013. Kä jɛn bi cuɔ̱ŋ Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak kɛ ji̱ Pangak bɛ nyɔk a bath ɛn te di kɛ 2025. Ko ja̱ŋ lät nɛ bum ko bɛ cuɔ̱ŋdun bɛ la bath ɛ. Ja̱ŋ lät nɛ bum ko bɛ cuɔ̱ŋdun bia la bath ɛ yɛn kärɔɔdun ci bi bath jɛn ja̱ŋ ko jɛn cɛ luɔ̱ŋ kɛ bath la jɔɔc ɛ nhiam na diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö yɛn nuɔɔrɛ tia̱a̱ kɛ cuɔ̱ŋ. But bɛ jiɔ yɛn nuɔɔrɛ bath ɛ cuɔ̱ŋdun bia wäŋ ɛ ca kɔ bath. Bia wä nɛnɛ cuɔ̱ŋdun bia bath. Kä la bath ɛ jɛ yɛn kärɔɔdun cɛ bath jɛn ja̱ŋ. Ko cä kɛ study lar yɛ ti kɛn diaal. Nɛ kulɛ ben kɛ ŋäraar bä ruac kɛ naath. Thank you so much, Kor. Thank you. Ɛn ɛ kulɛ ben kɛ ŋäraar ni mëëdan tuɔɔk jɛ mi go̱o̱n ɔ cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Bikɛ cuɔ̱ŋ lam nuɔ̱ɔ̱rä. Ba mɔ la nak kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä South Sudan ni ciaŋ ɛ jaŋ ɔ. Ba ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn wä nɛnɛ wä ɛ kam jäŋ ɛ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mɛ la nak kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ wä from 1983. Ma ciaŋ a walɛ mɛ wä nuɔ̱ɔ̱r kuakä na baŋ lɔrä. Go̱o̱rä bi cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r bɛ jɔɔy. Bä wur thi̱n in cuɔ̱ŋ ɛmɛ mɛ nɔ ci thuɔ̱ɔ̱dɛ jɔɔy. Ca bi bɛ a kap kä yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin biaŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱rä biaŋ ŋa wä liŋ a cä cuuy. Ŋa̱cɛ jɛ. Tɛtɛ pany cia bi liŋ. Ɛn ɛ kuëën ɛ yɛ mɛ cia bi liŋ, but ca bi give up. Ŋän ca bi give up. Ca bi give up. Kä ŋän cikɛ dɛ guan Kuɔth thiɛ Kuoth. Lakin nɛɛnɛ jɛ in cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Lär Kuoth Nhial ɛ ŋäc jɛn ɛn in cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä nɛɛnɛ jɛ. Yɛn ɛ di kɔn in cia cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä cia nɛn guɛy ni position ni. Guic raan ni wun ɛn ɛmɛ cä tekɛ position ɛn jɛ di bi ko̱n nuɔ̱ɔ̱rä bɛ thu. Gat maar cäŋ ca kam ji̱ honorable. Kä cäŋ ca kam ji̱ wazir. A bath cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä ma ŋän dee lo̱ŋ ŋän dee. Mɛ ca ŋä jɔ ba i̱ cɔl a wazir. Kɛ den tɔŋ walɛ mɛ bi ben ba i̱ bɛ jakä ba i̱ president. Kä cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä bi ɛ bath dee lo̱. Ku ŋa̱c jɛ di̱t ni cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä, di̱t ni tëë nuɔ̱ɔ̱rä kä position dä. Position dä bɛ la 3 years kɛ 4 years ba ŋä woc thi̱n. But cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ te thi̱n for life. Bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ tëë. Mɛ kɔlɛ kuënɛ jɛ yɛmɛ mɛ. Kä lɔcɛ ni nuɔ̱ɔ̱n. Mɛ kɔlɛ kuën yɛmɛ mɛ. Kä lɔcɛ kä ni nuɔ̱ɔ̱n. Lɔcɛ kä ni nuɔ̱ɔ̱n kä wee cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. A bɛ bal. Ŋa̱c jɛ cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi bal. Ŋa̱c jɛ cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi bal. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mä tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ, cuɔ̱ɔ̱ŋ la nuɔ̱nɛ, nuɔ̱nɛ, nuɔ̱nɛ kä bɛ jɔɔy. But kac la dhokɛ, la dhokɛ, la dhokɛ kä bɛ wä. Kuɔ mi ci mɔ thuɔ̱k. La dhokɛ kuëë ba ni na kuël ɛ duun di̱i̱t, ɛ mi duun di̱i̱t. Ɛ bi na nhɔ. Lakin cieŋ na yɛ wä thil bɛ wä thil ɛ muny. Min kualɛ jiön i̱ yiëë nɔ. Cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn ɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɛ organization nɛnɛ. Ca rɔ luɔny piny. Cikɛ wä piny. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ nikä. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ kä Sudan. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ rol gui̱cnä. Tha̱a̱ŋkiɛn ci ɛn gua̱th ciɛ kɔn ɛ dee nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ wä go̱r kä dee nuɔ̱ɔ̱rä luɔ̱th thi̱n. Cikɛ wä thi̱n ca kɛ wä gääk kɛn. Ruac nɛmɛ ca kɛ nyɔk gääknä. Cä nyɔk rɔ jiɛn. Aŋä nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r luäk ca kɔn bi luäk. Jɛ lo̱o̱ kärɔadɛ. Ɛ ɣöö nuäär ba wä luäk cɛ cuuc. Jiɛn ilo̱kä. Gua̱n an ɣöö nuäär kɛ buɔ̱m. Ba ŋa̱r ŋa̱r kɛ nuäärä kärɔ̱diɛn. Jɛ lo̱o̱ kärɔadɛ. Ɣöö gua̱n an ɣöö nuäär kɛ buɔ̱m. Ba ŋa̱r ŋa̱r kɛ personal interest nä. Bɛ ŋɔa bɛ cuuc ba wä jiɛn cuuc yä. Mɛ lär kɔn ɛmɛ. Mɛ wa te thi̱n kɛɛl kɛ yɛ kɔn runä. Bi tha̱a̱ŋkun ba lar kɛn ciɛ kɔn lar nɛ den tɔaŋ mëëdan. Ɛn ɣöö kɔn banɛ jiɛn ɛnɛ puc. Kä banɛ jiɛn cuuc kui̱ kɛ kɔn kärɔɔdan cɛ ja̱ŋ. Ɛ kɔn kärɔɔdan ɛn ti ŋa̱r nɛ rɔ ŋa̱r. Te di pany buɔ̱mɛ duŋ gɔ̱a̱dan tëë kɔn. Go̱o̱r nɛ wä bɛ nuɔ̱ɔ̱n, but cɛ bi nuɔ̱ɔ̱n ta̱thi̱n. Kä te nuɔ̱ɔ̱n tuɔɔkiɛn tekɛ thi̱n. Cɛ bi nuɔ̱ɔ̱n. Ba kɔ käp ɛn buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä. Mänɛ ɣöö ci gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn cikɛ la naath. Mänɛ ɣöö thuɔ̱k ca liŋ. Ŋän bɛ ka̱p thi̱n. Mänɛ ɣöö cia thuɔ̱k ca ɛ ŋa̱c yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Te di pany ta̱nɛ kɛ confusion time. A jɛn dee lar yɛ. Thil organization mɛ lo̱k kä organization na kɔn diaal. Lakin ɛ wä mɛ ca bi lar kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Banɛ wä ŋa̱r ŋa̱r kɔn kärɔ̱dan. Liɛŋ ŋa gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Liɛŋ jɛ jɛ wä lɔcdun. Kɔn ŋa̱r kɔn ŋa̱r kɔn kärɔ̱dan. Lar kɔn ni ca kɔn bi luä. Dee kɔn luä ba lar kɔn ni ca kɔn bi luä. Cɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä cɛ lar Africa. Kä cɛ lar jaŋ lar kɔn ni ca kɔn bi luä. Lakin yɛn ɛ di kɔn in wuɔrɔ thin. Kä ɣöö nuɔrä kä ca luäk bia jɔɔy. Yɛn ɛ di kɔn ti wuɔrɛ kä ɣöö nuɔrä ca kɛ bi luäk bia jɔɔy. Bia jɔɔy one day. Bɛ kulɛ bä kuën nuɔrä kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan dhiec bä kɛl ŋa̱ cɛ mɛ lɛl ŋa̱ cɛ mɛ lɛl ŋa̱ cɛ mɛ lɛl. Group in cɔalɛ mɛnɛ cɛ mɛ lɛl, group in cɔalɛ mɛnɛ cɛ mɛ lɛl, group in cɔalɛ mɛnɛ cɛ mɛ lɛl. Ba kulɛ bä kuën yɛ. Ba tɛn bɛ cɛn cɛ bä kuën kä yɛ dee ga̱a̱n kɔn. Dee nyiey ni kɔn kam ni kɔn. Dee nyiey ni kɔn kä dee ga̱a̱n kɔn kam ni kɔn. Tɛt mi cɛ bä kuën kä yɛ mi leth duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ri kɛ ji̱ raan mi leth kuän. Cu kuän cu cam leth ɛ kuän jɔɔr ɔ kɔc. Mi cam mi kuän mi go̱r bi cuɔm mi kuän mɔ kuän jɔɔr ɔ kɔc biɛ kulɛ cam. Duɔ̱ɔ̱r jɛ jɔɔr ɔ dɛ kɔc. Bia nɛn nyinkun ɛn wun ɛnɛ ni ca lar dɛŋ ɛ gua̱dɛ. Nɛy tia jäl nä ca tëë nuɔ̱ɔ̱rä ca ɛ go̱rä kɛn. Nɛy tia wurä ca tëë nuɔ̱ɔ̱rä ca ɛ go̱rä kɛn. Go̱r kɛn position nä kiɛn mi ca raan wi̱i̱ position nä dɛ kɛ ci raan position dɛ cɛ päl bɛ jiɛ. Bɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä bia wanɛ ko̱r. Kä mi ca mi tɛk position cɛ nuɔ̱ɔ̱rä jiök wanɛ ko̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱rä la budɛ wanɛ lɛl ni jɛ lab organization. 2013 mëë ka̱a̱c nɛy raar. Bɛ nyɔk kuën yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä mɔc rɔɔdu la̱t yɛ ti. Nuɔ̱ɔ̱rä mi tɛk mi ŋäc ci ɣöö bi nyuur kä ruaadɛ nyuur kä ruaad car kɛn ti bä la̱t ti walɛ ti. Lɔcɛ kärɛ nuɔ̱n cuɔrɛ but dɛŋ lɔc nuɔ̱n ŋän ŋuɔ̱ɔ̱rɛ ta̱a̱nɛ yɛ kɛɛl ŋuɔ̱ɔ̱rɛ kä bɛ tɛɛr ɛn ko̱r ɛmɛ. Mi danɛ bä na raar. Nakä ni juɔc kɛ ni däŋ ni ar kɛ piny thim mi go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Mëë ca guic ɛ kɛn ca nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ nä door to door. Nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ nä door to door. Mi ca nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ nä door to door. Ci White Army ci ŋɛny ci nuɔ̱ɔ̱rä ci ŋɛny kä ko̱r ba tɛɛr. Ca bä ɣɛɛ ko̱r cuɔrɛ jɛ tɛɛr. Ca na pen ko̱r. Ko̱r cuɔrɛ jɛ tɛɛr lo̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi wɛ tɛɛr yɛ la nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi gɔaa ko̱r cuɔrɛ tɛɛr la nuɔ̱ɔ̱rä ko̱r cuɔrɛ tɛɛr la nuɔ̱ɔ̱rä tɛɛ mal bi na wä thi̱n ba cuɔ na wä mal. A mal a jɛn ci nuɔ̱ɔ̱rä bi nyɔɔ näk kɛ 2025. Te dee pac ci nuɔ̱ɔ̱rä nyɔk wee na wä ko̱r. Ca rɔ nyɔk wee ɣiec nuɔ̱ɔ̱rä cuɔrɛ wä ko̱r. Te dee pac ni ruac kɔnɛ. Ca gua̱th ti ŋuan ca kä wä ga̱a̱k kɛn. But yɛn a bikɛ jɔɔy. Position cɛ nyɛn dee wur kɛ ŋä a baŋ mɛ kɛ position a nuɔrä kɛ liw cɛ nyɛn dee wur ŋä. Cieŋ ni la juɔc ni cieŋ dun ni cɛ duŋ position a. Go̱o̱n ɔ lia nuɔrä bɛ jɔɔy wä ŋamɛ ni nuɔrä cɛ ri mi cɛ la nuɔrä nä kɛ jaŋ. Mi nä nuɔrä bɛ jɔɔy. Banɛ kulɛ bä wä kä politic. Banɛ kulɛ bä wä kä organization ni. Canɛ duundan canɛ cuɔ̱nan nyɔl kɛ jiäk. Ko cuɔ̱nan mɔnɛ wä jiäk bi ram wä kä organization dɛ. Cuɔ̱nan mɔnɛ jɛ wä jiäk. Canɛ nyuuth dhɔran ci dhɔran cɛ tɛm mal. Cɛ thil ram mi nä dɔŋ ti kɔn cɛ thil ram mi nä nɛy tin di̱t ti kɔn cɛ thil ram mi nä gaat. Banɛ ku wä kä party nä kɔn bi ram mi kɔ party dɛ bi rɔm mi kɛ party ku wä kä party lɛl iŋu bɛ la ji̱n. Ci lia̱a̱ nuɔrä cɛ rɔ jɔl kɛ cuɔ̱ŋ. Ba lia̱a̱ mi ŋot ɛ thi̱n. Kä yɛn ɛ wanɛ kä politic. Kar politic cɛ kɔn mi naŋ. Ko̱r mi te na ko̱r la kueŋ ɛ politic gäkä. Mi nyieny ni na nɛ ka̱a̱k la lony kɛ jɛ. Ciɛ Kiir mëë danɛ cɛ ŋa̱c cɛ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cuɛ ka̱a̱k dee cuɛ woc. Kiir mëë cɛ ŋa̱c cɛ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Cuɛ bi̱i̱rɛ cuɛ woc cuɛ kueŋ na ka̱a̱k cuɛ bä län na kɛ woc. Cɛn cɛ ja̱a̱ŋ jɔn nɛ ko̱r wanɛ thi̱n. Cɛ ja̱a̱ŋ jɔn nɛ ko̱r wanɛ thi̱n cuɛ biey nɛ cuɛ bä län kɛ yuɛ kɛ woc cuɛ kueŋ na Tiger. Cuɛ Tiger jiök wanɛ ko̱r. Räk mi ni kärɛ wä ko̱r lap jɛn. But cɛ ko̱r cɛ lar. Cɛ ka̱a̱k dee cɛ kueŋ Kiir. Kärɛ ma yɔr nɛ. But cɛ ka̱a̱k kueŋ cɛ ja̱a̱ŋ jiök wanɛ ko̱r. Kɛ kuäär mi cɛ lar wanɛ ko̱r cɛ kueŋ nɛ bi ko̱r bi na ŋa̱c ci ɣɔw tɛ ko̱r. Kiir cuɛ bi ko̱r cuɛ kueŋ. Cɛ nyuɔth ja̱a̱ŋ kɔn nyieny nɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cu na cu nuɔ̱ɔ̱rä cu kɛ na. Cu na yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ ko̱r cɛ gɔaa. Cuɛ ka̱a̱k dee nyɔk woc cuɛ kueŋ nɛ biey nɛ ti kɔn tɔ biey nɛ. Kɛ ɣöö cɛ na cɛ kɛ joc. Kɔl a lanɛ thuɔ̱k. Ko̱r manɛ tɛr kɛ bä länä. Cɛ kɔn bi naŋ. Ko̱r manɛ tɛr kɛ bä länä. Cɛ kɔn bi naŋ. Ko̱r manɛ bi tɛr jɛ kɛ bä länä. Cɛ kɔn bi naŋ. Kulɛ ŋuanɛ ko̱r mɛ tɛr jɛ pa̱ny kɔn. Tɛr jɛ kɛ kak, tɛr jɛ gat kɔn, cuɔ̱nɛ tɛr kɛ bä länä. Ko̱r bä länä ŋotdɛ. Jɛ ran nhɔk ko̱r bä länä. Dar ma dit kɔ gueny di nyuur dee kɔ ko̱r a tɛɛr kɔ nuɔrä. Wakɔ wä thuɔ bakɔ bä kam ji̱ kɛ bä lädu bi bä lädu nyɔk kueŋ. Ba i̱ nyɔk kɛ cɔl a horrible thin ɛ mac kɛlɛ thin. Lakin ko̱r a jɛ tɛɛr kɔ kɔ nuɔrä. Liɛpä ni yɛ gaat maar yɛn kɔn i̱ ca dom wek kɛ bä länä. Gaat maar liɛpä ni yɛ ko̱r ɛmɛ palɛ kɔ kɔ nuɔrä kɔ nyi̱i̱ kɛ ja̱ŋ. Mi wee wä thuɔ bakɔ gual yɛ. Yɛn wä liɛŋ jɛ ni lar yɛ mɛ. Gaat manɛ kɔn jiönɛ kɛ gaat rɛ cuɔ̱ŋɛ. Ko̱r jɛ tɛ̈r kɔ ko̱r bäth länä ŋotdɛ. Ko̱r jɛ tɛ̈r kɔ ja̱ŋ kɛ pa̱ny kɔ. Bi na kulɛ wä ko̱r bäth länä. Ko̱r bäth länä mamɛ wä wee gaat mɛ mɛny jɛn guic yɛn jɛ wä bi gɔaa. Wunɛ gaat kä cuɔ̱ŋɛ kä tɔt. Jiɔ yɛ wunɛ ko̱r ɛmɔ. Ko̱r bäth länä mɔmɔ wunä garɛ jɛ ŋot. Tɛ̈r nɛnɛ jɛ ko̱r kɛ pa̱ny kɔn a ko̱r bäth länä jɛ ŋot. Wä bi rɔ yiɛn kär fitɛ bɛ la nɛn nyɛ mɛ cä kui̱ ni yiɛn kɛ rɔɔdɛ kɛ kär fitɛ ŋän diɛŋ ŋän a rɔ jɛ rɛy thur biɛlɛ kɛ biɛynɛ mɛ cä kui̱ ni yiɛn kär fitɛ. Cä kui̱ ni dee ŋuakä jɔlä kɛ yiɛn dee bɛ ruac kɛ yɛ. Cä kui̱ ni ɣöö dee rɔ jɔl kɛ rial kä nɛnɛ dee kulɛ bä nyuur cä rɔ yiɛn kär fitɛ dee kɛ ruac kɛ yiɛn nuäärä banɛ mɛ lɛl banɛ mɛ cä rɔ jɔl yiɛn kär fitɛ cä kui̱ ni jɛ. Lakin mi ti ko̱o̱r ci la wi̱i̱ kɔn kɔŋ nɛ biɛynä. Ko̱o̱r mi ca i̱ mam nyieny yɛ raan ci la wi̱i̱ kɔn kɔŋ nɛ biɛynä. La kɔŋ kɔŋ nɛ ɣöö biɛ lat nɛ nɛ ko̱o̱r a puc bi ko̱o̱r bia lɛ nu bi nyieny kɛ naath. Ɛ jɛn an a lo̱ci. Biɛ nyuɔ̱th na ta̱a̱ ko̱o̱r. Ciɛ bi nyuɔ̱th na ti kɛ bäth län la di ji̱ ruac kɛ bäth län bi nyuɔ̱th na ti ko̱o̱r. Wunä gaat maar. Ji̱ bäth länä wunä cakɔ lo̱ŋ ni yɛ. A jɛn ɣöö yɛn nu ɛn ko̱r bäth län mɛ ŋotdɛ. Ko̱r bäth länä mɛ go̱r yɛn ɛmɛ mɛ banɛ wä nyieny kɛ ja̱ŋ thi̱n kɛ bäth länä banɛ wä kä UN banɛ wä kä organization banɛ wä wunä ŋotdɛ ɛn ko̱r ɛmɔ. Gaat dämaar ko̱r te thi̱n te di pany ɛ ko̱r puany ɛ ko̱r mi go̱o̱n puɔ̱ny in tɛth ɛn a rieenä. Cieŋ tɛn jäl na thurual ɛ ko̱r. Ko̱r ci dee mɛr weŋä nɛ warɛ jɔl mɔ bieyni bä kulɛ bä nyieny ji̱. Ko̱r ci dee mɛr weŋä warɛ jɔl kɛ yɛn ni ji̱ raan rɔ wa jɔl kɛ yɛn ni kɛ bieyni bä kulɛ bä nyieny ji̱ cɛ dee mɛ tuɔɔŋ cɛ ko̱r nɔ. Ci nyieny ni ji̱n kɛ raan. Ci dee mɛr weŋä ni bä rɔ jɔl kɛ mɔc kɛ bä länä bä rɔ jɔl kɛ yɛn ni ŋän bä wä ji̱m bä ŋuɔ lɛl bä la sex bä kulɛ bä nyieny kɛ raan cɛ dee mɛr gɔaa. Ko̱r nyieny kɛ raan in wä kit mi cɛ lar bia nyieny bia nyieny in jɛ. Jek ji̱ ti rieenä cäŋ ti ni rieenä tɛrɛ ɛn ko̱r. Ko̱r ciɛ dee tɛrɛ cɛ rɔ jɔl mɔc bieyni. Wunä ko̱r bäth länä mɛ nɛɛnä kä yɛ mɛ. Wunä ca dee cuɔ̱ɔ̱ŋ an bi jɛ. Cuɔ̱ŋ mëë bath yɛ kɛ 2013 ko̱r bäth länä. Mëë bath ko̱r kɛ 2013 bɛ bath lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cäŋ wal mɛ ca latdɛ. Ɛ duŋ bäth länä. Ko canɛ naŋ ɛn ko̱r ni dee nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ. Canɛ jɛ kueŋ kä bäth länä. Canɛ wä ba la̱t rɛy UN thilɛ UN ma la lat ko̱r. Canɛ ko̱r canɛ nyɔ naŋ ɛ ɣöö canɛ wee ko̱r anɛ mɛ canɛ bi lat kɔn biɛ lat ɛ AU thilɛ ko̱r bɛ mi lat ɛ ɣöö ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ca dɛm lat ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci bom. Canɛ nyɔk ɛ lo̱o̱ŋ ko̱r canɛ wee ko̱r ɛ kap ni jɛ ba ɣakdan ba kam kɔn ɛ UN thilɛ ɣak banɛ mɛ rɛ jiäk kɔn bi ɣak bi ɛ ŋun UN thilɛ UN bi kɔn kam ɣak. Ɛ ɣakdan banɛ naŋ ba kam kɔn ɛ AU thilɛ AU bi kɔn kam ɣakdan. Ak dan ba ŋun ICC, ICC jɛn bi cuɔnan ŋun, cuɔnan ca bi kam kɔn ɛ ICC. Cuɔnan mi kanɛ jɛ lat lap kɔn, kanɛ jɛ go̱o̱r lap kɔn, kanɛ nyiny kɛ jɛ jaŋ lap kɔn. Canɛ cuɔnan canɛ bi jɛ gat ma. Mi kanɛ nyiny kɛ jaŋ lap kɔn. Canɛ cuɔnan canɛ bi jɛ gat mar. Cuɔnan ciɛ bi no̱o̱ŋ ICC. Cuɔnan ciɛ bi no̱o̱ŋ UN. Cuɔnan ciɛ bi no̱o̱ŋ IGAD. Cuɔnan bi lar kɔn takɔ cuɔ̱ŋ. Mɛ lar jɛ yɛmɛ run kɛnɛ mɔl bia ben kɛnɛ lat ɛmɛ. Ko UN ɛn cual ICC mɛ kä mɛ kɔn cuɔnan. Gat can ɛn tɛfɛ dial tekɛ 15 years garɛ. Gat thi cuɔ̱ŋ mi di la ran kɛ 15 years garɛ. Kä ca jiö ti kɛ cuɔ̱ŋ. Kä ca cɔl makama kä Kiir. Kä ca cɔl makama kä Ja̱a̱ŋ a JC bakɛ cɔl kä makama ŋun a kɛ nuɔrɛ. Gar ca ni tekɛ 15 years gat mar, 15 years carɛ ji̱ ran, 15 years kɛ run gat kɛ run ran. 15 years den tekɛ kɛ. Ci ICC cɛ kɔn käm cuɔ̱ndan. Dherɛ guiy nɔn bala cuɔ̱ŋ jɛn. Tɛ cieŋ mi dee ruet. Cieŋ mi dee ruet. Kɛ 2 years gat cɛ dap. Kä ca käm lar gat mɔ. Ji̱n dhil a ti gat. Ciek dee ruet kɛ 2 years. Ciek dee ruet kɛ 2 years. Run da̱rɛ wun ciek. Ruetdɛ jiö ji̱ ruetdɛ. Dhil wen gat mɔ ba dap. Kɛ ca̱r ji̱ kɛ rɔ ji̱n wut kɛ ji̱n ciek. Dee raa ruet kɛ 2 years dee ri jiöŋ ŋän ŋuɔ̱t ɛ bä dap. 2 years. Dee ruet kɛ jɛ ŋa̱t. Dee ri jiöŋ bä dap. Ni ji̱n dee ri yɛ ŋäth thuɔ̱k puc ɛn ɣöö ba dap lap gat. Kä ni ji̱n ciek dee yɛ ka̱n lap thuɔ̱k ɛn ɣöö ba dap, bɛ dap lap gat kɛ 2 years ti la wi̱i̱kɛ. Ɛ ji̱n ɛmɔ a rueetdi. Kä ci wä kä däktor, ci däktor ɛ guil. Ɛ ji̱n ɛ ŋuɔ̱t ɛ rueetdä. Kä ca i̱ wä thɛm. Ɛ ji̱n ɛ rueetdä kɛ 2 years, kä i̱ jiök raa rueetdä kɛ 2 years, kä ca wä kä däktor, kä ca wä thɛm, kä ca i̱ jiök gat ɛ ca thi̱n kɛ thil kɛ jɛ. Di̱t wä ŋän ɛ rueetdä. 15 years ICC. Banɛ jɛ celebrate pay wärɛw. Almost 15 years kɛ 14 years. Banɛ celebrate kɛ pay wärɛw bi bɛnɛ lian nä kɛ nuɔr kɛ 2013. Ca gɔr ɛ African Union, ɛ wur Nigeria dan. Obasanjo cɛ gɔr nä ya nä na mano ca na nä dɔdɔr cɛ kam UN kä cɛ kam ICC ca ŋu loyɛ kɛn. Thiec rɔɔdu one day. Ca ŋu loyɛ kɛn. Nuɔri akɛ nä dɔdɔr. Nuɔri caŋ nä yun mi nä. Nuɔri ca kɛ juɔc kä country in tiɔkiɛn. Ɛŋu mi ca nyuɔth mi ca lar ni nɛ cuɔ̱ndu jɛ nɛn ji̱ nuɔr. Gɔ̱a̱r tanɛ kɛ gɔ̱a̱r. PhD tanɛ kɛ PhD nä. Mɔ dee cuɔ̱ndan dee naŋ nä 15 years ɔ. Ca cuɔ̱nan ca bath ɛ bath länä. Kä ba kɔn mɛrɛ cuɔ̱ŋ janä thi̱n kɛ politic la mɛrɛ ni ji̱. La ji̱ ji̱ wa janä thi̱n dun mi nan janä thi̱n kä thil kɛ jɛ. Kɛ politic. Bɛ mɛrɛ cuɔ̱ŋ du biɛ jiɛ ba kam ji̱ thuɔ̱k puc ba kam ji̱. Kä ca bi kam ji̱ cuɔ̱ŋ. Bi ŋa̱c bi nyuur bi wä liɛp ni cuɔ̱ŋ. Kä thilɛ cuɔ̱ŋ mi liibi. Ca kumɛ bä länä. Mɛ la̱rä jɛ yɛmɛ ɛn ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdan ca 2013 cɛ bath cäŋ kɛl bia ruac ɛŋä kɛ tëk Kuɔth. Bä tëk bä te nhiamdun kä bia te nhiam ni yɛ nuɔɔrä. Bɛ bɛ kuën yɛ wä mëë la̱rä yɛ mëëdan. Video mɛ save jɛ yɛ nuɔɔrä kä bɛ save. Ko̱ bä rɔ bä nyɔk ruac kɛ yɛ thi̱n. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan la bath ɛn kɔn cɛ bath ja̱ŋ, thilɛ ja̱ŋ mi cuɔ̱ɔ̱ŋdan bath. Kä thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan mi a bath ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, cuɔ̱ɔ̱ŋdan bath ɛ kɔn ko̱ canɛ jɛ tɛɛr. Gaarɛ mä kiri wä kɛ gathi, kiri bunɛ nɛŋ in takɛ luk, kiri wänɛ nɛŋ in takɛ ram mi cieŋ lät kä mi jiɛ. Gaar di bi cɔl ni cien wi̱c bɛ rɛy lät kä mi jiɛ. Mi ci nyieny ba ikul bi thi̱n min tɛ̈r yɛ raan luŋu. Mi ci nyieny kɛ jɛ raan ɛ karɛ nyieny dee bä pär jiök gath ɛ bia wiaa lɔc cia nyieny kä karɛ nyieny yɛn raan. La di jɛ ram ɔ ka̱ŋ ji̱n ca i̱ moc kɛ buɔ̱r bi ram ɔ kärɛ ŋä moc buɔ̱r ŋä jɛ tɛth ŋä kärɛ di i̱ moc kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Raan cɛ i̱ ku pi̱m där wecdun ɛ ci riɛmdu lo̱ny. La di yɛ example i̱ yɛn wärä raan cɛ i̱ pi̱m in ɛ ci riɛmdu cɛ lo̱ny. Ca bi ri wiaa lo̱c ci gath ɣä jiök kärɛ ŋä pi̱m jɛn cɛ tɛth. Ram ɔ dee yɛn. Raan cɛ i̱ pi̱m. Lɛc ku diaal ɛ kä ɣaar. Ci dual kɛ jɛ. Ci wee ram ɔ kärɛ ŋä pi̱i̱ mi ŋän tɛth mi ŋän. Ram ɔ dee kumɛ gathi. Ŋɔ̱ŋɛ kɛ thɔm. Ŋɔ̱ŋɛ kɛ thɔm. Thiec ni yɛ nuɔrä. Example mɛ jɛn exactly mi lorɔ kɛ kɔn. Raan ca pi̱i̱m ca lɛc kɛ ka̱m raar. Ca kɛ käp a bolis, ci bolis wee gaat nɛy ti cikɛ nyieeny, nɛy ti bakɛ naŋ kä makamɛ. Ca i̱ wä thiec ɛ makamɛ, ram ɛ cɛ i̱ pi̱i̱m. Ci wee ram ɛ kärɛ ŋä pi̱i̱m, ŋän tɛth ŋän kä rɔadɛ cɛ lɛc kɛ ka̱m raar. Gathi dee ram ɛ kum, dee ram ɛ jiɔ ji̱n, ram ɛ ci lɛc kɛ ɣar. Cäŋ kun a but ɛ ɣee ramɛ ɛ ca pi̱i̱m ca lɛc kɛ ɣar. Ŋuɛŋɛ kɛ thäm. Kä ji̱ la̱r jɛ ji̱n gua̱n kä duɔ̱ɔ̱r ŋän ka lɛc kɛ ɣar, ŋän ka ŋä pi̱i̱m lɛc kä ka kɛ ɣar. Ramɛ dee kumɛ gathi. Lar thuɔ̱c yɛn wä ramɛ dee kumɛ gathi jɛn. Ca dee kumɛ gathi. Mi wi̱i̱ luɔ̱k mi thuɔ̱k. Ko ci lar ji̱n gua̱n kä duɔ̱ɔ̱r ŋän ka ŋä pi̱i̱m tɛth ŋän kä rɔadɛ. Dee päl kɔ ji̱n tɛth ji̱n kä rɔadu. Ba kɔn jiɔ ca yɛ nä wi̱c garɛ ca kɔn wul jiɔ naŋ ca wä cia nyieny kɛ ja̱ŋ. Banɛ wä yɛ ci nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ näk ja̱a̱ŋ, banɛ ɣee ci kɔ näk ja̱a̱ŋ. Ba ku la ni ruac. Nɛn kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɔ näk ja̱a̱ŋ. Banɛ gaa kɔn ka kɔ näk ja̱a̱ŋ. Näk yɛ ŋa̱c kui̱ ni ram inä nɛy. Kä nɛn kɛ jɛ ba ji̱ jɔk kä kuɔ kɛ ji̱n ci cuɔ̱n ciɛ kui̱. Kɛ kui̱ ram inä ji̱. Gaak inäkdu kärɔadu. Gaak inäkdu kakä kä bi bi wee wänä ma ayo ca ŋänä. Ayo ca gaat waŋ känä män. Ayo thur ne kiɛn tin ca gaat waŋ känä män ca waŋa. Wee waŋa kärɔadiɛn. Ëë ca kɔ nä kɔ nuɔrä ca gaat kɔ nä kɛnɛ män kɔ ca na duec ca na nä te na rɛy pi̱i̱nä na ca na nä. Kä ŋam bay bä thiee ɣɔk kä kuɛ ben gaat ŋam nä yɛ. Ŋam yuec rɛy pi̱i̱nä ëë riŋ kɛ rɛy pi̱i̱nä kä rɔɔdiɛn na thil ram mi yikɛ joc. Ba ku la ni ruac. Ba la ni kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ go̱r yɛn ɛ bi ɛ luɔ̱k UN kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ go̱r ɛ bi ɛ luɔ̱k bɛ la ni kä. Bɛ la ni kä mi kur ram mi näk ji̱. Bɛ la ni kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä ram mi näk ji̱ kui̱dɛ pɛn. Lo̱k ko̱rɛ. Gaar kä mi canɛ dual mi ci na dual. Kɛ jɛ. Carɛ kum i̱ bä län ni kɔn diaal. Wee nyaŋ derɛ kɔn päl. Mi carɛ kum i̱ bä län ni kɔn diaal. Ɛmɛ ni ŋän dɛŋ cɛ rɔ moc kɛ bä lä. Cɛ wä rɛy ɛn walɛ mɛ. Cɛ riŋ rɛc. Cɛ bun ɛnɛ bä wä te kɛɛl kɛ kum ci mi tha̱a̱ŋ a riŋ rɛc ci wä te kɛɛl kɛ jɛ ɛn ja̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k kɛ dääkdan. Cɛ kɔn näk mɛ te di ja̱ŋ. Ɔ yɛn nuɔrä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa la̱r jɛ mɛ. Ca bi cuɔ̱ŋ ca bi give up. Ko cäŋ kɛl. Bä dɔŋ ni thi̱n. Ŋa̱c jɛ wä bä cuuc. Ŋa̱c jɛ wä bä cuuc bi kuakä diaal nyuɔ̱ɔ̱n. But cäŋ bi cuɔ̱ŋ nuɔrä bɛ jɔɔyɔ. Bi nyin kä barɔk bi nyin kä bi gɔw. Bi ram mi ci nyin kä gɔw mëë dan kä kui̱ kä wun nɛ ŋa̱rɛ nyin nuɔrä ŋa̱r bi nyin kä jiɛ. Nɛnɛ bɛ kɔn jiɛ ma gan gan kɔn. Nɛnɛ bɛ kɔn jiɛ ma kar gan kɔn. Ji̱ ram mi la wi̱i̱ yet group mi la wi̱i̱ cuɔ̱ŋ nhiam nuɔrä mɔ bɛ jiɛ ma kar gan kun. Bia guic na pany gɔaa ko cia rɔ mi kɛ bä länä. Bia guic ko gɔaa te di pany wuni bɛ guɔr ma kar gan kun. Ŋän bä rɔ free nhiam kuɔth kɔn kar gan gan kä kɛ ni ti kɔn ca go̱r ba kɔ la free ni kä riɛm nuɔrä. Ba kɔ la free ni kä riɛm nuɔrä mɛ go̱r ni yɛ. Ŋän dee wala ji̱n ciaŋ luaŋ rɔɔdɛ. Mi ca mi luaŋ jɛ jɛ. Kä guan tɔ̱ thi̱n luaŋ jɛ. Lar yɛ lär. Mɛmɛ ta̱lɛ thi̱nɛ. Mɛ la kueŋ rɔ thi̱nɛ. Mɛ yan a kueŋ ni politician ni nhiam ka̱t a ko̱r kueŋ nhiamɛ. Ba kɔn thär. Lakin banɛ luaŋ. Ba kɔn thär kä banɛ luaŋ. Nɛy dan dhi̱i̱t bi duɔth tɔ ba luäŋ kɛn. Bɛ kɔn tha̱r ɛ puc. Kä ɣöö yɛn diaal cuɔth rɔ kä bä nhänä. Yɛn diaal ɛ kueŋ ter kɔn buɔɔr. Yɛn diaal ruac ni kɔn lɔɔr canɛ jɛ tɛɛr. Lärä kɔn, kɔn nuɔrä kärɔɔdan. Ku ba wä ba ko̱ tɛr ni wu, bia bä gak na. Ba wä ba ko̱ tɛr ni wu, bia cuɔ̱ŋ nhiam nath. Ba wä ba na lo̱w, bia lo̱w lo̱k na. Wä ba na luɔ̱, bia lo̱w, bia bä dee nuɔrä mɔ a kɔ luɔ̱. Ba ja̱ŋ thuk kɛn. Ba jiɔ nuɔrä kɛ luakä, bia nuɔrä wakä lu. Ba ba ilɛn lɛlɛ kɛn. Ba wä ba na luä. Bia waya mi mɛ cɛ organize. Waya mi kɛn i̱ ba na na kɛn kɛn i̱ ti kɛn i̱ ti a cua yin. Waya mi cikɛ na cakɛ dee luä. Lar rɛ yɛn nuɔrä. Waya mi ca dee luä. Ɛ jɛn i̱ cɛ gɔaa lar rɛ yɛn nuɔrä. Waya mi ca dee luä. Ca na dee luɔ ca mɛ yakä dee nuɔ mɛ dee kam tayar piny. But ca luɔ yɛn nuɔrä. Ca waya mi jɛ ca luɔ. Waya mi wa wä luɔ. But destruction bɛ lɛl. Lar ni yɛn nuɔrä. Cɛ lar jaŋ. Kä cɛ lar ŋa lar ni yɛn nuɔrä. Waya mi wa luɔ. Cɛ organized force. Waya mi ni kuec kɛ ŋɔa kɛn. Lar ni yɛn nuɔrä cɛ lar jaŋ. Bi jaŋ kulɛ nyɔn ni jɛ ref. Lar ni yɛn nuɔrä. Jɛ lar yɛn cɛ ŋɔl mi kui̱ yɛn. Go̱rɛ kɛ ni lar jɛ biakä jɛ lef ni kiɛn. Mi yikɛ ruac biakä jɛ. Lar jɛ kɛn waya mi ca dee luɔ. Yɛn wä ri kɔn kuɛl a bɔrɛ waya mi dee luɔ. Dee nuɔrä dee kɛ luɔ kɔn nuɔrä jɛn waya mi. Lar kɛ jɛ kɛn tha̱a̱ŋ na ti kɔn lo̱k kɛ luɔ nuɔrä kɛn waya mi ca dee luɔ. Kɔ mi wa luɔ. A thilɛ mɛ ŋäc yɛ waya mi. Ɛ nuɔrä thim ŋa̱c kɛ kɛn cakɛ dee luɔ. Lar ni yɛn nuɔrä kɛ lɛ bun cɛ lat ja̱ŋ lar ni yɛn nuɔrä. Yɛn guɛy kɛn video nɛ nath. La tiɛɛr kɛ la tiɛɛr raan kä ji̱n mɔ lo̱w jɛ wä ba nuɔrä ba kɛ ba waya ba luɔŋ bɛ jiɔ nuɔrä cakɛ waya mi ca jiɔ ni ji̱ a nuɔrä dee luɔ ram mɔ. Ram mɔ jiɔ ji̱ ca waya mi ca dee luɔ waya mi cɛ organize kɛ ni ti jiɛ ni ti kuec kɛ mi lar kɛ kɛn cakɛ dee luɔ. Ram mɔ jɛ ram jiɔ ji̱ ca nuɔrä cakɛ dee luɔ. Jɛ ram mi cuŋ nhiam nuɔrä nyɔa jɛ liɛŋ yɛ nuɔrä agɔa. Ram mɔ a jɛ ri cuŋ nhiam nuɔrä. Ram mi lat wä White Army cɛ organize, White Army kɛ nɛy ti ca ko̱t ɛ luäŋ ɛ kɛn, White Army nɛy ti kuec kɛ nɛn ŋɔak kɛn. Ɛ White Army ram mi ca ŋi̱i̱c kɛ duec mac kä ci wä nyuur cäŋ. Derɛ kui̱ mac duac ji̱ ram mi joc, ram mi joc ni kum in te mäc. Derɛ kui̱. White Army cɛ noŋ mäc, cɛ jɔ yɛn organization cɛ jɔ mäc kɛ tin. Cɛ duec diɛn lɔ mäc, cɛ jɔ nɔ kɛ käm jaŋ. White Army jiäkɛ. Kui̱ ɛŋɔa. Ŋän ca go̱r bä wä kɛ secret ti ŋuan kɛ ɣöö bä ja̱ŋ bɛ ji̱ moc kɛ can ja̱ŋ nuɔrä ti kɔn ŋa̱c kɛ thuk nuɔrä. Yɛn ni bä lar yɛ. Luɔk. Cikɛ wä ruac kɛ ŋa̱nä kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mänä America mɛ cuɔrɛ White Army cuɔrɛ jɛ luɔk. Ba kɔn wä luäk ŋa. Kua luɔk la wanɛ go̱rä ciaŋ go̱r nɛy luɔk. Banɛ luɔk kulɛ wä jiäk kɛ ŋa. Kä lɛ wä kɔn rɔ deny kɔn rɔ ca kɔn luɔk. Cuɔrɛ nuɔrä cuɔrɛ kɛ luɔk. Ko nuɔrä jɛn White Army. Kä bɔnɛ nuɔrä thil ram mi muɔc ni na kɛ mäc thil ram den a yiëë thil ram mi wä thil ɣɔɔ mäc ti ŋuɔ̱n kɛ ti ɣɔɔ thil mäc dee bo̱o̱ tɛ yar. Kä ji̱n wi̱i̱ lar raan ŋäni cu nɛy ti cu kɛ luäk. Cikɛ organize kä ji̱n go̱o̱ri kɛ bia tɛ̈n ɛ ko̱r. Kä ji̱n cikɛ organize. Kä ji̱n cikɛ naath ɛ kuec kɛ ko̱r ɛ kɛn. Kä ji̱n jiök kɛ bia nyieny nɛ kɛ naath. Lar mɔc ŋä kɛ tham. Mɔc ŋä kɛ tham. Mɔc ŋä kɛ tham. Mɔc ŋä kɛ star mɔ. Star mɔ wuni ca ci Facebook wuni go̱o̱rɛ jɛ. Te star mɔ ti nhial mi cɛ guic mi lɛl jɛ kɛ dhir yo la guic jɛ tɛn dhir yo thin. Kɛn ji̱ Facebook go̱o̱r jɛ kɛn kuɛ mɔ go̱o̱r kɛ thin star dɔŋ bɛ cowdan kulɛ ja bi cowdan gɔaa. Mɔc ŋä kɛ tham kä mɔc ŋä kɛ star mɔ. Ra la tuany jɛ star mɔ ra la tuany jɛ gua̱dɛ dhir yo kuɛ mɔ dee dhir yo kä wanɛ ni kä 200. Jɛn dee lar yɛ. Kɔn ni ɣöö ca kɔn bi luäk ba bɛ luɔ̱c ni jɛ yɛ. Yɛn ɛ kɔn la buɔt ni ŋu ca kɔn luäk ɔ. Yɛn ɛ kɔn la buɔt ni ŋu ca na luäk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ. Ba bɛ nyɔn ni jɛ lar mi ca luäk ɛ kɔn. Lar ɛ kɔn ɛn ɣöö ni White Army mɛ jɛ ca luäk. Go̱o̱rɛ jɛ. Jɛn wä ti kɔn la go̱o̱rɛ thuɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ. Yɛn ɛ kɔn la go̱o̱rɛ thuɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ. Jɛ raan ɛ kɔn diaal jukɛ kɔn ɛ cuɔrɛ kɔ luäk cuɔrɛ waya cuɔrɛ nuɔrɛ luäk lar ɛ kɔn kɛ lɛban. Lar kɔn ɛn wä ca kɔn bi lɔ ɛ jiɛranä kɔn diaal lar kɔn. Cɛ lar kɛn jiɛranä kɔn, jiɛranä kɔn go̱o̱k ɛ luɔ̱ɔ̱dan. But ɛ kɔn kärɔɔdan. Ti lar kɔn ca cuɔr kɛ luɔk. Ko la wanɛ jɛ lar nɛnɛ waya mi mɛ. Thilɛ mɛ ŋäcɛ wanɛ jɛ guanyɛ kɔn waya mi mɛ thilɛ mɛ ŋäcɛ. Mɛ wia jɛ wä luäk as a White Army bɛ wä bɛ da. Lar ni kɔn wä kɔn kärɔɔdan. Di kɔn ku luäk di ki ca nɛ lar kɔn mɛ wia kɔ wä luäk. Wä wa ji̱ guanyɛ ti cueedu. Nɛnɛ kuɔnɛ mɛ mi wee wä thokdu ɛ bɛ yi luɛŋ. Ɛ tɛr camdu kuɔnɛ mɛ mi wä thokdu bɛ yi luɛŋ. Ɛ tɛr cueedu kuɔnɛ mɛ jɛ wä thokdu. Gaa ji̱n kärɔa kuɔnɛ wä thokdu di. Gaa ji̱n kärɔadu. Ba bä luɔ̱c ni yiëë wä mi ca luɔ̱ɔ̱n kɔn lar kɔn. Ku wä tha̱a̱ŋ kɔn kɛnɛ wurä kɛ White Army ca dee luɔ̱. Ca nuɔrɛ ca kɛ dee luɔ̱. Kɛ White Army kɛ nuɔrɛ lar ni tha̱a̱ŋ kɔn. Tha̱a̱ŋ kɔn kɛnɛ wurä kä Sudan. Tha̱a̱ŋ kɔn kɛnɛ wurä rol bucnä. Tha̱a̱ŋ kɔn ɛ ca White Army dee luɔ̱. Kɛ ŋä ruacɛ kɛ naath ka̱n dee jiɛɛn ŋän ta̱a̱ jäl kä wä dee jiɛɛn. Lakin cä kɛ jiɛɛn ɛ tɔ cikɛ riŋ. Kä cikɛ wä kɛ tal puɔnä kä ci kɔn ca ŋä yɔrä kä jɛ la ca ŋä jɔ ma kä tɔaŋ. Ɛn duɔl a but yɛn White Army ba yɛ luɔ̱c yɛn nuɔrä go̱rɛ luɔ̱c yɛn nuɔrä. Kä ma bi lar nɛ kunɛ mi wa yɛ luɔ̱c yɛn nuɔrä. Ɛn ɛ kɔn jɛ la rep yakɔ bänä. Yɛn nuɔrä. Ba yɛ ku luɔ̱cdi. A riɛl di riɛl wecdi. Jiök ɛ kɛn nɛ nu White Army wɛ luɔ̱. Mane Gambɛlɛ mɛ bɛ tɛɛ riɛk. White Army wɛ kɛ luɔ̱. Bakɛ bɛ na ma bar lar kɛ jɛ kɛn nuɔrä. Lar karɛ gɔany ni kɔn. Karɛ rɔ gɔany. Kä bia bi wee ruun nɛ dɛŋ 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 ɛ ko ca kɔ luäk kä wä dɛ rɔ gɔany kɔn kärɔ̱dan. Organization ni kɛn wa kɔn gɔany ɛ kɛn. Ɛ wee nɛ White Army ca dɛ luäk la bur amɔ luäk dɛ rɛ ben kɛ tetdɛ. Kɛn ɛ kui̱rä a ram mɔ luäk nuɔrä mi dee luäk nuɔrä dɛ ben kɛ tetdɛ. Mä kärɛ ben tetdɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r ca wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn nɛ ruac nɛ mɛ luäk cɛ rɔ nyɔ luɔc ni jɔw banɛ nyɔ tuɔn ni kä dhir ɛ wä ba kɔn luäk. Wä ba kɔn luäk banɛ nyɔ tuɔn ni kä dhir ba ram ni nyɔ liɛp. Ku yɛ la biaŋ bɛ thiec ni ciaŋ dɛŋ mɔ ca luɔ̱k na ɣä ŋu dɛŋ ŋu ca jään mac te yärä mɔ dɛŋ ŋu ca mɛn ɛ jiɛk ɔ den kɛ jiɛ di ŋɔa tɔ kä gɔany ni rɔ̱dan. Mɔnɛ wä te ŋɔa a banɛ nyieny kɛ jaŋ. Kɔn ci nyieny ni kɔn kɛ jaŋ wa rɔ gɔany bä kɔn ci nyieny ni kɔn kɛ jaŋ. Kä nɛn kɛ jɛ wi̱c muɔ̱n nyieny ni kɔn kɛ jaŋ kual wä nyieny ni kɔn kɛ ŋa. Ɛ yɛn ni nyieny ni kɔn kɛ ŋa. Ɛ yɛn ni nyieny ni kɔn kɛ ŋa. Cuɔl ma car mal ma di̱i̱t lɔ̱ŋ mal ma gɔaa. Ɛ yɛn ni nyieny ni kɔn kɛ ŋa. Ko ca bi ri go̱r kɛ mäc yu. Yɛn ca mäc go̱r ca mäc dee kam nuɔrä kä ca mäc dee kam White Army. Ɛ yɛn ca wee mäc ca kɛ dee kam White Army. Yɛn mäc ca kɛ dee kam nuɔrä. Kui̱r na organization ɛ mäc kam kɛ ŋä bi organization wee mäc ca kɛ dee kam nuɔrä bia kam ŋä. Ɛ mäc ca kɛ dee kam nuɔrä bia kam ŋä. Ɛ mäc ca dee kam nuɔrä bia kam ŋä. Kɔn ɛ thi̱n rɛ pa nyɛn kui̱r na thi̱n nɔ gat mar. Ni ri kɔ la go̱r bia answer bia jɛ ko ni ciaŋ cä ŋuaŋ kɛ answer la go̱r dee jɛ wun ɛ jɛn kɛ miak guic kɔn. Ca kɔ ɣɔn dee ŋɔa bɛ raar puc dee ŋɔa dee kɛ bɛ raar puc dee kɛ com tëë dan pany den te ni kɛ kua kɔn lakin la wanɛ jɛ gäk kɔn kärɔ̱dan. Ba i̱ thiec ji̱n ŋa bi wä ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Ba ram thiec ji̱n ŋa bi wä ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Kä ba ram thiec ji̱n ŋa kɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r kä ŋu ɣee mäc dee rɛ kɛ ka̱m ŋä. Kä nuɔ̱ɔ̱r ci ŋuɔ̱n ba ka̱m nuɔ̱ɔ̱r ba rɔ gaŋ kɛ yee cuɔl a ka̱m nuɔ̱ɔ̱r car bi lɔŋ a gaŋ kɛ mäc ka̱m kɛ ŋä. Nuɔ̱ɔ̱r car bi lɔŋ a gaŋ kɛ mäc tɔ ka̱m kɛ ŋä mäc. Ba ka̱m ji̱n kärɔa bikɛ wä lɛ luk bikɛ wä cam mäc. Ba ka̱m ji̱ mäc to bikɛ wä lɛ luk ŋu. Kä kua ka̱m ji̱ mäc ji̱n kärɔadu. Bi nuɔ̱ɔ̱rä bɛ nyɔk jiök nyaarɔ ben yɛ nuɔ̱ɔ̱rä bia tɛ̈r nɛ ko̱r kä ci mäc ji̱n cä mäc nuɔ̱ɔ̱ŋ bia tɛ̈r nɛ ko̱r kä mäc nuɔ̱ɔ̱ŋ jiök ji̱ kä kap kɛ nuɔ̱ɔ̱r lo̱k jɛ. Ŋu kulɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath ɔ. Nɛ tɔ la du yɛn diaal go̱rä kɛ bia kɛ jɛ. Organization diaal tɔ go̱rä bia kɛ jɛ. Organization diaal tɔ cikɛ wur kɛ mäc cakɛ bi ka̱m White Army kä mäc cakɛ bi ka̱m nuɔ̱ɔ̱rä. Ca rɔ da, ca rɔ da, ca rɔ da. Wä nuɔri ca bi muc kɛ mec, ca rɔ da, ca rɔ da, ca rɔ da, ca rɔ da. Ni ji̱n cieŋ mi ciɛ da, cieŋ mi ciɛ da, cieŋdun mi ciɛ da. Te nɛy tekä Kinyɛ, ɛ ji̱n ɛ ji̱n, nɛy tekä Kinyɛ, nɛy tekä Misir, nɛy tekä Uganda, nɛy tekä Ethiopia, nɛy tekä America, mi kulɛ bi luäk kɛ dit kɛ luäk di nɛy tɔ. Ti ci da̱a̱n ɔ dit kɛ luäk di. Ko jur nan juɔr kɛ cieŋ kä Uganda, cɛ bi cɛ jur juɔr kɛ cieŋ kä Kenya. Jur juɔr kɛ cieŋ kä Masir, cɛ bi cɛ jur. Lakin mi ci kueŋ guäth kɛl ji̱ cieŋdun, ci kɛ jiök kuɛ nyuur kä Kenya, kɛ nyuɔrɔ kä Uganda. Kula jɛn kä yio̱w, ti juɔr kɛ cieŋ kukɛ lɛ nyuur guäth kɛl mi̱th kɛ kɛl. Ma di kɛ luaŋ. Ko mi̱th kɛ kɛl. Ci bi mi̱th kɛ go̱o̱lä. Ci kɛ dɛm luaŋ. Organization tɔtɔ. Wunɛ. Cuɔnɛ kɛ support kɔn nuɔrä. Lɛl lɛ cuɔ̱ŋ kɛ support organization. Lɛl lɛ muc rɔ support kɔn nuɔrä. Lɛl lɛ cuɔ̱ŋ kɛ support organization ni bi riŋä kɛ organization mɛ duŋ dämaar kɛ duŋ gat gualɛn kɛ duŋ gat waydɛ kɛ duŋ näärä kɛ duŋ gualɛn kɛ duŋ dhol ciënda. Wun lɛl kɛ päl organization. Lɛn kɛ päl party ni kɔn yɛ lɛn ruac ath nuɔrä. Tɛr ni ko̱r ath nuɔrä. Mëë dan cɛ kɔ jiɔ yɛn jiɔ organization ni diaal. Ti kɔn tiak organization kɔn ti cia puɔm. Wunä gar bia guäth kɛl. Tɛr ni ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ ca tɛr organization cɔal ŋu, ca tɛr ŋu, ca tɛr ŋu, ca tɛr ŋu. Kä ca tɛr wuri cɔal ŋu ko̱r ɛmɛ tɛr nuɔrä kɛ nuɔrä bikɛ survive. Nuɔrä bikɛ tek di kä South Sudan. Jɛn ko̱r in tɛr kɛ. Ko̱r ɛmɛ canɛ jɛ tɛr kɛ organization ɛmɛ bɛ mal wä tha̱a̱ny jɛn. Duar ram mɔ ko̱r ɛmɛ wa tɛr ɛ ba tɛr kɛ tɛr ŋu bo̱r kɛ tɛr tɛr ŋu wun nɛn pal nɛ jɛ. Tɛr nɛ ko̱r ath nuɔrä. Ram bi wä survive mɛ leadership wun bia wä jɛ. Leadership bia wä jɛ. Mɛ yi kuoth ca ji̱ leadership. Ciɛ bi jɛ kɛ wä dääk ina. Organization ciɛ bi jɛ kɛ wä dääk nuɔrä. Leadership ciɛ bi jɛ kɛ wä dääk nuɔrä. Leadership bi jɛ kɛ wä mat nuɔrä. Leadership bi jɛ kɛ wä tɛɛr ko̱r nuɔrä. Leadership bi jɛ kɛ wä tɛɛr ko̱r nuɔrä. Leadership ciɛ bi jɛ kɛ thok duëëlun kärɔadɛ. Leadership ciɛ bi jɛ kɛ thok duëëlun, thok duëël a kɔn ciɛ nyaŋ wä mi cakɔ la kua̱r kɛ thok duëël a kua̱r tɛɛk kɔn ciɛ nyaŋ wä ba kɔ gaŋ. Ciɛ bi jɛ leadership mɔ. Leadership ciɛ bi jɛ kɛ wä nɛnɛ a ji̱n kɔn ciɛ nyaŋ wä kuäärɛ ɛ duunda ciɛ bi jɛ leadership mɔ. Ciɛ bi enjoy. Leadership mɔ ciɛ bi enjoy. Ma ji̱n leadership kɛ wä duun yin ciɛ nyaŋ wä gaat mar ciɛ bi enjoy. Leadership ɛ wä nɛ ku diaal rɔm mi kɛ kɛɛl kuäŋ kɛ guäth kɛɛl jɛ leadership gaat mar. Leadership ɔ kuäŋ na diaal guäth kɛɛl kɛ basket kɛɛl jɛ leadership. Leadership ciɛ wä nɛnɛ ciɛ ŋi na ɛ kɛ wä nɛnɛ leadership da kɔn ciɛ nyaŋ wä nɛ cɛ kɔn bi naŋ. Ko nɛɛnɛ jɛ mi dhol ciënun ka raar. Dee ka raar wala wä ŋä dhol Pangak, dee wä ŋä dhol Pangak, dee muc ŋä support na ji̱ Pangak dee tɔ̱ ŋä dhol a kɛ rɔŋ ji̱ Pangak tɔ̱. Mi ciɛ ŋä support kɔ dee tɔ̱ ŋä dhol ciën a kɔn ji̱ Pangak ji̱ rɔŋ. Muc support kɔ ŋän gan wärä. Kä bi support kɔ ji̱n gan wärä. Cɛ bi support ɛ wä ji̱n dhol ciën nyaŋu. Bi support ɛ wä ji̱n gan wärä. Kuɛ ŋa̱c jɛ mɔ bi nööŋɔ bi nuɔrä ba duɔr jiɛ thi̱n. Wunä ka organization ni kɔn iti. Manɛ kɛ marɔ rum guäth kɛl. Banɛ jal kɛl. Cuɔrɔ pen luäk. Kunɛ pa cia kɔn nyɔk pen luäk ɛn tädi. Cia kɔn nyɔk pen luäk cia rɔ gam nhiam luäkä. Banɛ ku ba, banɛ ku lɛl idi. Banɛ jɛ lɛl idi. Lakin bä lar yɛ cä bi give up. Ŋän cä bi give up. Amanɛ ɣöö ca expose a time. Ca bi expose a ŋän. Bä jiɔn i̱ organization ni, but ca bi expose a ŋän. But by expose a time. Dämän lap gua̱a̱ mi gua̱a̱ ben. Bi jɔm purarɛ bɛ expose. Yey nuɔrä, yey nuɔrä ti kɔn i̱ ci li̱w ti ca nä. By expose kɛn. Yey dɔŋ na ti kɔn i̱ ci li̱w ti ci dueth piny by expose kɛn. Position na kun biakä lose one by one. Honorable na kun biakä lose. Position na kun biakä lose. Yio̱w kun te kɔn i̱ cia cam kɛ ciö nuɔrä biakä lose. Liɛŋɛ jɛ gɔaa jɛ kuën i̱ yɛ. Yio̱w kun te cia cam kɛ riɛm nuɔrä biakä lose. Position ni kun te cia jek kɛ riɛm nuɔrä biakä lose. Kua kun diaal te cia jek kɛ riɛm nuɔrä kɛ yey nuɔrä biakä lose. Bia bänä bia kneel down to nuɔrä cäŋ kɛl. Kä ba yɛ nɛn ɛ nuɔrä. Ba yɛ nɛn ɛ nuɔrä. But ca yɛ bi expose. Ko bia nuɔrä bia kɛ nyɔk ɛ näk. Bia nuɔrä nyɔk ɛ dääk, bia nuɔrä jak ko nak kɛ rɔ̱diɛn thun duël ɛ ca go̱r. Ko mua bi lat i̱ yɛ ŋu kɛ ŋu kɛ organization ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Bia nuɔrä nyɔk kuth bi nuɔrä näk kɛ rɔ̱diɛn. Kä jɛn in go̱r jaŋɛ. Kä ca yɛ go̱r nɔnɔ. Ca yɛ bi expose. Tha̱a̱ŋ nath kɛn kukɛ expose nɛy ti cakɛ bi expose. Ko bi nuɔrä nyɔk näk. Ko bi nuɔrä nyɔk näk kɛ thuk duël. Bi nuɔrä nyɔk näk kɛ wä ciɛ nyaŋu. Ba wä lo̱kɛ ni raanda kɔn ciɛ nyaŋu. Ba wä lo̱kɛ ni kuäärä kɔn ciɛ nyaŋu. Ba wä lo̱kɛ ni wutda kɔn ciɛ nyaŋu. Bi nuɔrä nyɔk näk ca yɛ go̱r. Bi ji̱ Pangak wä lo̱kɛ ni nuɔrä kɔn ji̱ Pangak. Bi ji̱ Bintiɛw bi lo̱kɛ ni kuäärä kɔn ji̱ Bintiɛw. Bi Gaa-jiök bi lo̱kɛ ni kuäärä kɔn Gaa-jiök. Bi Gaa-jaak wä lo̱kɛ ni kuäärä kɔn Gaa-jaak. Ba rɔ nyɔk näk ca yɛ go̱r. Ca yɛ go̱r ba rɔ nyɔk näk kɛ thuk duël. Cä na bi expose. Ko mi la näk kɔn cä rɔ expose. Mi ca lar yɛn ŋu mɛ cɛ jiääk bi na rɔ na. Mi ca wä ŋu mɛ jɛn ci leadership dee cɛ jiääk bi na rɔ na. Ba wä kɔn ci nyaŋ ŋu lo̱k kɛ ni nɛy bi na bi yɛn na jɛn ca ni jɛn yɛn kɔn yal jɛn cä nyɔk go̱r bɛ nyɔk repeat rɛy tëëkädä. Cä bi nyɔk nyɔk rɛy tëëkädä. Ɛn wä bä yɛ jiön nɛ ŋa mɛ ɛ jiääk bia nɛn yɛn nuɔrä kärɔɔdun. Kuɔ̱m mi ca jiök ŋa̱ mɛ jiäk ɛ bar ɔ kuna cɛ gɔaa kä kɔn. Canɛ la guiy lɛr ca lar raan ɛ gar ɛ guiy nɛ jɛ diɛl nɛ jɛ guiy. Canɛ jɛ go̱r. Ɛn ɛ ca lar raan ɛ wee kɔn diɛl nɛ jɛ guiy cia yɛ go̱r. Bia kɔ yuɔth talpon na rɔɔdun. Duay ciɛ nyɛŋu mac ciɛ nyɛŋu na kä ca lar kɛn kɔn canɛ gɔw ciɛ nyɛŋu duay kɛ mac bi na rɔ kɔ duay mɛ yɛn ɔ. Cɛ gɔaa canɛ nyɔ go̱r. From time to SPLA canɛ jɛ lath. La na dan kɛ thuk duël kɔn kɛ rɔ̱dan. Ba kɔn kɛ guiy jaŋ. Nanɛ nɛ kɔn in di̱t. Nanɛ siasin kɔn. Nanɛ nɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ thuk duël. Nanɛ kɔn. Kɛ lo̱n ni wä ca thuk duël wun ca gɔy ca wä kuäärä mɛ garɛ ga dɛl ɛ jiɛn kɛ ci nyɔŋ garɛ ci nyɔŋ wu. Diɛl ɛ kam bi na rɔ na. Jɛn cä go̱r bä kɛ expose. Ku wa kɛ expose bi ciɛ manɛ kiɛn wen nɛ ŋän cɛ nɛ kiɛn cɛ kɛ target. Ma ji̱ Pangak bi ji̱ Pangak wä dɛŋ ɛ na target. Bi wa moc nɛ ji̱ käny target bi ji̱ käny wä yak target ɛ dɛŋ wa ram wa target. Ram wa target ki ji̱ Bintiɛw bi ji̱ Bintiɛw wä nɛ ra ɛ ca kɔn target ɛ dɛŋ. Ram wa target kä dirɛ kä Lɔw ba wä nɛ tɔ kɔn Lɔw ca kɔn target dɛŋ tɔŋ. Ca bi wä ca ram mɔ ca target ba wä kɔn Lɔw ya kɔn target. Ba wä kɔn ji̱ Pangak ya kɔn target. Ba wä kɔn Gaa-jiök ya kɔn target. Ba wä kɔn Gaa-jaak ya kɔn target. Cɛ go̱r nɔnɔ. That's why bia kɛ nɛn yɛn nuɔr bä lan ni jɛ wä na kɛn thi̱n guɛcɛ kɛ. Bia guic kɛ waŋ mi ci la joc ni ciaŋ yɛn ni ci lar wia nyɔa jɛ go̱r. Ɛn ci lar wia guic jɛ yɛn nuɔr. Wia guic thi̱n wia nyuɔr kä wun nɛ. Nɛ ti kɔn mɔ kɔn block kɛ nɛ kɔn nuɔr kɛ rɔ da wia go̱r jɛ. A ram ɔ kän talpon ɛ jɛ go̱r a mäth kɛ piny ɛn wun nɛ. Ɛn ɛ moc na block ca na moc kɛ ŋɔa ɛ derɛ ŋuan. Bi nyuur bi ɛ jiɛn ni moc kɔn block kɔn kɛ rɔ dan. Kuäär iŋuan yaŋ jɔ dɛŋ nɛnɛ go̱o̱ri ba kɔn luä. Cakɛ ɣɔn in diaal la wa jiɛn nuɔɔr cɛ ŋä block. La wa jiɛn nuɔɔr cɛ kɔn block. La wa jiɛn nuɔɔr cɛ kɔn block. Bä ka jɔ cɛ lo bä lo ba kɔn rɔ kuɔth kɔn ni jɛ. Kuäär ɣɔn rɔ di cɛ ŋa̱r ŋa̱r in duɔɔr. Thilɛ gua̱a̱m mi wek ji̱. Biɛ ɣɔn di mɛ mɔ go̱o̱r biɛ wä jiɛn nuɔɔr ca cɛ rɔ ga̱a̱m nhiamdu. A jɛn ni mi ca ilät kä bɛɛdä. Nɔnɔ jɛn ɛ kɔn mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Nɔnɔ go̱r nɛ jɛ banɛ päl. Cu tekɛ tiɛɛl kɛ dämuɔɔr. Ŋäm thiɛ tiɛɛl kɛ dun ka tiɛɛl kɛ dä pan diɛ kula nɛ kɛ ŋu cɛ mɛ lɛl ŋu yɛ jiɛn ɛ gueth mɛnɛ ŋu yɛ mɛ kul mɛ ta̱a̱ tiɛɛl thiɛ tiɛɛl kɛ. Ɛn ɣöö ca luɔ̱ŋ ɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Garɛ from 2013. Mɛnɛ cäŋ walɛ dee ku kän ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl mi no̱o̱ŋ mac kä kɛ. From 2013 mɛ cäŋ walɛ dee ku kän thi gat nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl mi no̱o̱ŋ mac. Kä kɛn organization ni diaal dee ku kän thin organization kɛl mi no̱o̱ŋ mac ciɛ maarä. Dee ku kän thin organization kɛl mi no̱o̱ŋ mac. Mac kɛl kä ruaadɛ pal mac da̱ŋ wäl. Dee ku kän thin organization kɛl mi to̱l duɔ̱ɔ̱p. Ma gɔaa tanɛ gɔaa tekɛ gɔaa organization nä kɔn. Ɛ kɛn kɛ politician nä kɛn tekɛ gɔaa organization nä kɔn diaal. Ɛ kɛn kɛ politician tekɛ gɔaa. Gaa dee ku dhal wä ba raan ni kɔn binɛ kɛn ko̱r mɛ moc kɛ kɛ mac dee ku kän thin a moc kɛ mac garɛ. Warä din block kärɔ̱diɛn. Bɛ lar yɛn walɛ mɛ. La warä block kärɔ̱diɛn. Jɛn speech ben raar wan bab lan jɛ yɛ yɛn wär ko cäŋ waŋ kɛ thiec ni ciaŋ. Ɛ dɛŋ aŋu ca duɔr jɛ kɔ. Kä kɔn wanɛ jɛ block, wa kɔn warɔ block kärɔdan. Babɛ jiön yɛ ca ŋä nyɔk ci ca kɔ block kɔn White Army. Ca kɔn ɛn ɣöö dee kɔ duɔr jiɛ puc dee kɔ ŋɔa jiɛ ca kɔ block. A organization a kɔn. Ca White Army a block. Ca White Army thim bɛ luäŋ. White Army thim bɛ lät. White Army bɛ nanä. White Army kɛ nɛy ti ɣalä nɛy ti ŋuɛn lɔr thak thim ŋäc kɛnɛ. Ɛ kɔn organization ti ŋa̱c kɛ ŋɔa kä ŋa̱c kɛ wä ba ŋɔa käp ɛ kɔn. Mänä ka̱p yio̱n mänä kuën yio̱n ɛ kuec kɛ jɛ White Army. Mäni White Army kui̱ yio̱w, White Army kui̱ ŋu. Ɛ kɛn nuɔɔrä kärɔɔdiɛn cɛ ja̱ŋ. Ɛ kɛn organization kärɔɔdiɛn. Kɛn telephone du go̱ri. Gua̱th ti kɔn diɛn na luɔth in biɛ jɛ kɛ kɛn nuɔɔrä kärɔɔdiɛn ca kɔn block. Washington DC, muɛ kɔn block kärɔɔdan. Ka thi̱n ni kɔn mɔcɛ block kä Washington DC. New York, ka thi̱n ni kɔn mɔcɛ block. Ciötkiɛn ka thi̱n, kä ka thi̱n organization ti kɔn mɔcɛ kɔn block. Ɛn wä dee ruac dee naŋ kä dee na wä ka kɔɔt ka thi̱n ni kɔn kua kɔn block. Canɛ rɔ block kärɔɔdan. Yes, kɛ 32 organization, yes. Cikɛ ŋa̱c, cikɛ study, kɛ 32 organization nyin nuɔɔrä kärɔɔdiɛn. Kä ja̱ŋ jɛn SPLA kɛl kärɔadɛ. Nduma lo̱ŋ cuɔr jɛ kuɛn kɔ thilɛ naath. Ja̱ŋ jɛn organization la ba SPLM kärɔadɛ, ca dee support di. Kä jɛn cuŋɛ la ba SPLM kärɔadɛ ja̱ŋ, cuŋɛ kä organization ɛ kɛl. Ca rɔ kueŋ jɛ organization ɛ kɛl ja̱ŋ. Tekɛ jɛ organization ɛ kɛl mi cɔal a SPLM. Ja̱ŋ puɔ̱nykiɛn. Tekɛ jɛ organization ɛ kɛl mi cɔal a SPLM mi nyuur kɛ thi̱n. Kɔn tanɛ kɛ 32 organization. Mi wi̱i̱ White Army nyɔ mathin, tanɛ kɛ 33 organization. Mi White Army wä kɛ, lakin White Army cɛ organization kɛ cap ti nyuur kɛn cäŋ. Ti go̱r kɛ ni luɔk. Ciɛ marä. Diɛn ni bɛ la buɔ̱n nɛnɛ. Ɛ kɔn ni thil ram mi luäk na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Diɛn la banɛ bɛ wi̱i̱ ɛ thil ram mi luäk na. Diɛn la banɛ bɛ wi̱i̱ ɛ kɔn ni thil ram mi luäk kɔ. Kɛ ɣöö mi ruacɛ yɛ mɛ cä kɛ ɣɔn. Duɔɔr bä go̱o̱ri ɣöö biɛ study. La jɔli jɛ ɣɔn. Kä nɛy ti ci fail ɣɔn nɛy ti fail kɛ di. La jɔl rɔɔdu nyun kä rɔɔdu biɛ ŋa̱c ram mɛ ca luɔk ni jɛ mɛ fail ɛ di jɛn. Bi kulɛ wä lät kä ɣöö ŋän baŋ luɔk. La jɔli duɔɔr kɛ study ɛ ɣöö ram mɛ nɛ ram mɛ ci kɔn fail, fail ɛ di. Mi go̱o̱r bi duɔ̱ɔ̱r biɛ la̱t. SPLA mɛ bɛ succeed cuɛ kɔn guic ni duɔ̱ɔ̱r bɛ fail ka Anyanya 1 ɛŋu. Cuɛ woc. Cuɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ fail ka Anyanya 2, cuɛ nyɔk go̱o̱r, cuɛ rial ka̱ŋ Gäräŋ. Cuɛ kulɛ succeed. Makiri mɛ fail. Kɛ organization na ti ɔkiɛn mi kiri jɔl kɛ ŋäcɛ kiri jɔl kɛ rial kä ci dämär succeed. Kɔn mi ca luɔ̱ɔ̱n kɔn. Tup tup ɛ tup ni rɔ̱dan ni. Jɛ ni ca luɔ̱ɔ̱n kɔn. Kä nhɔɔnɛ kɛn ban ni ti kɔn tup ni rɔ̱dan kɛ ɣöö kɛn kɛ bä länä. Jɛn kɛ bä länä rin kɛ rol mɛ, rin kɛ rol mɛ tak organization, rin kɛ rol tak organization. Bɛ warɛgak ɛ gɔr online tak organization. Mi ca bi ruaak guiɛ kɛ wa̱a̱ ba jiɛ nɛnɛ organization ɛmɛ. Cual jɛ ŋuin, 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 ŋuin to South Sudan. Ɛ duŋ ŋa? Ɛ duŋ Nuɔrä. Organization mɛ cual jɛ ŋuin, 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 ŋuin South Sudan. Ɛ duŋ ŋa? Ɛ duŋ Nuɔrä. Organization mɛ cual jɛ ŋuin, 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 ŋuin South Sudan. Ɛ duŋ ŋa? Ɛ duŋ Nuɔrä. Organization mɛ cual jɛ ŋuin, ŋuin, ŋuin tɛ wä ni tɛ kä South Sudan. Ɛ leader ŋa? Leader Nuɔrä. Organization mɛ cual jɛ ŋuin, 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 ŋuin. Organization mɛ leader ŋa? Leader Nuɔrä. And then ba guic yɛn diaal. Cärɛ mi thiee mi lat yɛn ni jɛ. Ja̱ŋ ba wä jiɛ ba ja̱ŋ wä jiɛ organization mi cɔal ɛ SPLM liŋ leader kɔn ja̱ŋ. Tia ɛ thikɛ dɔ̱diɛn kɔn cuɔ̱ŋɔ kä ɣöö organization mi organization na kɛl mi cakɔ cuɔ̱ŋ jɔwdɛ mi län ɛ thi̱n, whether fail, whether jɛn organization kɔn ja̱ŋ. Bi ja̱ŋ bikɛ succeed. But kɔn ci lɛ biɛt bä län organization du mɛ ji̱n a political organization, ji̱n a movement. A ji̱n duundä ta̱a̱ kɛ dec bi rɔ cäkä ta̱a̱ kɛ dec. Ta̱a̱ kɛ dec. Bi ka wa jiɔŋ in ta̱a̱ kɛ dec piny dec tɔ nuɔ̱ɔ̱rä kä wa guiy nuɔ̱ɔ̱rä thok duël kɛl. Ta̱a̱ kɛ dec mi nuɔ̱ɔ̱rä piny. Ta̱a̱ kɛ dec ta̱a̱ kɛ army. Ti kɛ cäŋ ni army kɛl thil jɛ ji̱ bi na wä pär kɛ gɔny i̱ ta̱a̱ kɛ army. Kä thi ji̱ army. Mi ca i̱ guic a i̱ miɛr bi wa army i̱ duundä. Mi ciɛ guic a i̱ miɛr ɛ wi̱c mun a i̱ jiök kä ji̱n mɛ thi ji̱ dee dee du jaani bi wä wa army i̱ duundä. Dee di ŋuan ca cä kä wa army kä Washington DC, ca cä kä kɛn kä Europe, ca cä kä kɛn kä nikä, ca cä kä kɛn piny. Ɛ wa army i̱ duundɛ. Ko ba kulɛ luä. Muɔc kɛ yio̱w teni ŋuan, muɔc kɛ yio̱w teni pa̱nyɛ kawainä. Ɛ kɛ ɣöö kɛn nɛ tekɛ kɛ wä tekɛ movement kä nä ran thilɛ movement yäŋ a kɛl. Camɛ yio̱w duël ɛ pa̱ny, camɛ yio̱w duël ɛ tekɛ movement kä yäŋ nɛ movement thilɛ kɛl. Ruacɛ kɛ yɛ min bottom of my heart, ruacɛ kɛ yɛ kɛ lɔcɛ yɛ nuɔrä. Ci ruac nä ŋän kɛ rat, ruac nä ŋän kɛ nuɔrä. Yɛ nuɔrä ca kɔn block organization. Ba bɛ lar jɛ yɛ. Ko thi ram biŋ la nyɔ yɔr kä biŋ jiɔ dɛŋ mɛ ca kɔn luäk ɛ ŋu. Thi ram biŋ nyɔ yɔr kä dɛŋ mɛ ca kɔn luäk ɛ mɛ ciŋ bi nyɔ yɔr kä ciɛ liŋ nɛ walɛ mɛ ɣöö kɔn can rɔ block kɔn kä rɔ̱dan. Thi ram bi nyɔ yɔr kä wä go̱rɛ. Ni moc na block bi ji̱ tɛn duel kɛɛliw ni jɛ ram moc na block. Bi ji̱ liɛn kɛɛliw ni jɛ ram moc na block. Kä cuŋ wi̱i̱ ram ŋän thi ram yɛ block. Kui̱ jɛ wä ni cɛ gɔ̱r kä website kɛ ni cɛ la̱t cɛ na block kɛ jɛ. Ko ji̱n ŋäcni wä ci na block wä ci wä nyuun nhiam nath. No. Nɛ riet di ran block kɛ jɛ. Riet kɛ lɛ bu di ran block kɛ jɛ. Gat mar ca rɔ block, ca rɔ ŋa̱r ŋa̱r. Organization ni kɔn tɔt guɔ̱r ni kɔn diaalo ca rɔ ŋa̱r ŋa̱r kɛ kɛ. Kɔn nuɔrä. Nyuɔr nɛ. Nyuɔr nɛ. Kɔn kärɔ̱dan. Ŋän cäm ja luäk kɔn cɛ jɛ. Yɛn lɛ alɛ go̱r. But cakɛ bi gɔany. Cakɛ bi gɔany ŋa̱rä diaal. Cakɛ bi gɔany organization diaal. Bä lar jɛ organization ni. But cakɛ bi gɔany. Ciötkiɛn cakɛ bi lar yɛn te di pany. Cäŋ ran cia kuc jɛ. Bi ram la bäkɛ ta vundɛ ŋi̱i̱c ci nɛ ji̱ ram moc na block bat kɔ wanɛ dup kɛl. Kɛ kɔn mi kan ni ŋɔaŋ kan ni jɛ ni ŋa̱c ɣöö ni thɔr kɔn ni ŋu. Cäŋ lar jɛ yɛ. Dee guay ni kɔn dee rɔ ni kɔn kɛ tɔ̱dan jɛ lowä. Ŋän bä pee nɔ wa lät ɛ ti wa lät. Bä jiɔni yɛ ba bä luɔ̱c ni yɛ ɣöö mi ca luɔ̱c ni kɔn ɛ luŋu muɔyɛ ŋa kɛ tham. Ba bä nyuɔth ni yɛ kä bɛ nyuɔth lat dee run bɛ nyuɔth lat dee muɔlä ba bä nyuɔth ni yɛ mi ca luɔ̱c ni kɔn ɛ luŋu. But bɛ la repeat ɛn ɣöö yɛn go̱o̱rɛ jɛ ni ca luɔ̱c ni kɔn tɛkɛ kɔn cɛ tekɛ ja̱ŋ kä cɛ tekɛ jiɛran ni kɔn cɛ tekɛ jur kä cɛ tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ca luɔ̱c ni kɔn tɛkɛ kɔn. Min dhɔal kɛnɛ kɔn jɛnɛ kɛ kɔn. Min luak min ca luɔ̱ŋ ni kɔn jɛnɛ kɛ kɔn kä min ca luɔ̱ŋ ni kɔn ɛ di lɔac. Ɛ ram mɔ bä na bä la kuɔr ŋän ŋän dɛŋ thilɛ kuɔr ma go̱o̱rä. Go̱o̱rä tek nuɔrä thilɛ kuɔr ma go̱o̱rä ran ci but ɛn tɔaŋ tekɛ kuɔr ma go̱o̱rä ɛ ba cɔl ɛ general ɛ ba moc kɛ bi ɛ ba moc kɛ kuɔr thilɛ kuɔr ma go̱o̱rä gaat maar go̱o̱rä nuɔrä bikɛ la mar tanä. Ɛn cɛ gua̱a̱r na cɛ cop. Go̱o̱rä bä lɛ lɔ̱ŋ bä nyuur bä guiy ni gaatkä ŋa̱rkɛ bä guiy ni nyiäkä kuɛn kɛ kɛ bä guiy ni ɣöö kuën gaatkä bä guiy ni ɣöö nɛnɛ kɔn kɛn män bi la ki̱n ni kɔn ëë nyierä ba rɔ kɛt ëë nya ŋui̱n ŋui̱n nyierä ko tënä ci dɔ̱ɔ̱n gua̱a̱r ba rɔ kɛt kɔn kɛ nyierä. Cä thilɛ kuäär mi wa lɛl jɛ thim bo lɛl jɛ kuäär cäŋ cia kam ŋä. A kuäär mi yɔal di mi bo nyɔ cam mi leny kuan ti cam mi ti kä kuäär mi yɔal di mi bo nyɔ cam mi leny mi bo cam mi cɛ la kuäär. Ɛn ɛ ri̱ŋ dɛ̈ɛ̈l ɛmɛ ni bo cam ni jɛ mi cɛ la kuäär. Ɛn ɛ ri̱ŋ ya̱a̱ŋ ni bo cam ni jɛ mi cɛ la kuäär. Ɛn ɛ ri̱ŋ ɛ cam ɛmɛ ni bo cam ni jɛ mi cɛ la kuäär. Ɛn ɛ ɣeec ti cam mi ti ti bo cam ni kɛ mi cɛ la kuäär. Ɛŋu mɛ bä wä jiɛ kuäärä mɛ ka jiɛ ni mɛ ŋän gat. Ɛŋu bä wä jiɛ kuäärä mɛ ka jiɛ ni mɛ cɛ la wut. Ɛŋu mɛ bä wä jiɛ. Mɛ diɛ näk ni na diɛ näk ni nuɔrä kä li̱w. Ɛ gaa nuɔr li̱w mɛ nuɔr li̱w. Kä na li̱w bä kulɛ cam ni kɛ. Ɛŋu bä wä cam more than mɛ cam mɛ. Kä nyin wec muɔr yɔal iti bi wä cam ti leny kɛ ti cam iti. Cä ca yɛ ku jakä kuäär. Ɛŋu bi wä cam mɛ leny mɛ cam mɛ tɛt ca yɛ ku cɔl ɛ pany ca yɛ ku cɔl ɛ ji̱n kuäär ɛ walɛ. Kä ŋu ti bi wä cam ti ca cam mɛ naath. Ti ka cam mɛ naath kɛ ŋunä. Ba fruit dit kɛ kɔn dit kɛ cam. Ba ɛ duɔth dit yɛ jiɛn ni cam kɛ kuäär cam mi jɛ. Kuäär thim leny yɛ kɔn ma la budan ciaŋ kuäär cam di nyin kɔw. Kuäär cam ni di cam mi ni wo cam mɛ nyin kɛ nidham. Thilɛ mi leny yɛ ji̱. Cu guic ni wä kuäär tɛ mi leny ji̱ mi a ja kuäär ci na leny. Thilɛ mi leny yɛ ni ji̱ kuäär jɛ lat ji̱ gɔaa. Mi kui̱ tɛmɛ li̱ny ɛ ji̱ kuäär muc ni rɔ ignore. Bɛ li̱w cärä kɛ ji̱ kuäär, kuäär mɛ cäŋ ɛ bi liaadɛ bɛ nɔ. Bɛ li̱w cärä kɛ liaad bi li̱w ji̱ mɔ. Kuäär ba kuny piny cärä kuany ca kuny ji̱ mɔ. Thilɛ kuäär mɛ bi thil kuäär mi mɛ liɛŋ cuɔ kuny ro̱o̱ nhial ɛ kɛ wä cɛ la kuäär. Nɛn David ka kuny ro̱o̱ nhial ɛ wä cɛ la kuäär. Nɛn Muthɛ ka kuny ro̱o̱ nhial ɛ cɛ la kuäär. Thilɛ kuäär mi ci mi liɛŋ ɣöö cɛ la kuäär tëë gua̱a̱r däm cuɔ kuny thi̱n ro̱o̱ nhial kɛ ruac thil kɛ jɛ. Ba bɛ kuny nɛn piny. Nath Reagan ni ca kuny nɛn piny. Nath gat tëë ci George Bush di̱i̱t mi li̱w ca kuny nɛn piny. Gat diaal ci li̱w ca kuny nɛn piny. Thil ram mi wa kuny guäth go̱lä gat maar. Thilɛ mɛ bi jak kä bi la kuäär tëë gua̱a̱r ba ji̱ kuny thi̱n kɛ ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱rä ci la kuäär ci nuɔ̱ɔ̱rä ci kɛ li̱t tëë gua̱a̱r ba ji̱ kuny nɛn piny. Kä thilɛ mɛ bi jiee mɛ bi cam. Bä kil a lap ji̱n. Cäŋ ca bi jɛ com. Ji̱n mi ŋa̱cnɛ wä bi ci la kuäär a cɔl jɛ rɔl. Jɛn kä thi jɔl na, nakɛ ni gatkiɛn a buɔth. Ka thin jɛ rɔl, nakɛ ni gatkiɛn a buɔth. Ka thin honorable, nakɛ ni gatkiɛn a buɔth. Ka thin honorable, nakɛ ni mänkiɛn a buɔth. Ka thin honorable, nakɛ ni gatkiɛn a buɔth. Ka thin honorable, gatkiɛn kɛn in ji̱n kɛn math kɛn ni kɔaŋ. Ka thin honorable, gatkiɛn thin math kɛn ni druak ni kɛn. Ka thin wudhi̱i̱rä, mɛn ɛ gatkiɛn ka thin math kɛn ni kɔaŋ kɛn. Thilɛ mɛ leny kɛn ɛ gatkiɛn ɛ gatku. Leny kɛ kɛ gatku leny gat Kiir kɛn go̱o̱c cikɛ wän. Gat Kiir wän kɛ kual kɛ daap South Sudan. Gat kuat diaal wän kɛ. But gatku ji̱ ram nan gɔaa cikɛ wän. Di Kuoth ya, di Kuoth la tɛth lɔaac, Kuoth go̱o̱r ci la tɛth lɔaac kɛ gat kɛ cikɛ wän. A cieŋ ca rɔ cɔl kua̱r wän gatkiɛn. Kɔlɛ nɛ nyin nath kɛn. Cam ŋɛ nɛ nyin nath kɛn. Ji̱n di Kuoth di Kuoth la tɛth lɔaac, pari Kuoth la tɛth lɔaac wä ŋän gat kɛ cam ŋɛ nɛ kuakä kɛn. Cieŋ nu yɛ kuiɛ, cieŋ kuiɛ nduundu. Cam kɛnɛ buɔ̱mdu gatku. Bä la̱rä jɛ yɛ. Ɛn ɣöö ba rɔ bä lɔ kärɔ̱dan. Wun lɛ̈rä jɛ päl. Yɛn organization ni diaal 32 organization. Wun ba rɔ bä lɔk päl ni jɛ. Wä bi ŋu wä gɔany kä bi ŋu bä lɔk bi ŋu wä gɔany wun päl ni jɛ. Ɛ rum bärɛ nyɔk ruac thi̱n kɛ yɔɔn wala wa tëë gua̱a̱ bärɛ nyɔk ruac thi̱n. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham ka̱a̱c ni gä. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham yɛn diaal. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham yɛn diaal. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Thank you so much. Thank you Nyam Gɔaa. Thank you so much Gara. Thank you so much yɛn gaat marä diaal. Cɛ la tɛ̈th lɔaac yɛn diaal. Ko̱r col mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa kä Australia. Gara diaal kä Australia cɛ ner yɛn diaal kɛ thamɛ duŋ gɔaa cia kam ŋämɛ. Ji̱ mɛ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa yɛn gaat diaal cɛ ner cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Ci lɔc tɛth kɛ yɛ yɛn diaal sar mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa. Ni diaal kɔn ni ciaŋ muc kɛ tham ci lɔc ɛ tɛth kɛ yɛ. Cɛ ner ni diaal tiakä Libya, ni diaal tiakä Morocco, ni diaal tiakä Egypt. Cɛ jakä bia but kɛ mal kä bia thiaŋ kɛ mal kä Egypt, kä Morocco, kä Libya, kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä kɛmnä kɔn diaal, kɛmnä rol bucnä, cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal, kä cɛ banɛ däk piny mal, banɛ lɛ jiɛ yɔk kɛ thiaŋ na walɛ, cɛ ner yɛn män diaal rɛy ti kɔn ram a gaat, ti kɔn i̱ cɔwkiɛn li̱w rɛy ko̱rä, cɛ cɔwkiɛn ci li̱w, cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal, cɛ lɛr kɛ mal yɛn nyɛn diaal i̱ kɔn ram kɛ gaat, ram kɛ gaat nuɔrä kɛn kuth bi gaat nuɔrä la naath, cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal, cɛ ner yɛn diaal yɛn wunä ti kɔn, ti ram a gaat rɛnä, ko te wun ram a gaat rɛnä kɛn, ti ram a gaat rɛnä, kä mucɛ kɛ mi cam kɛ, bi Kuoth bɛ mucɛ kɛ buɔ̱m, bɛ jakä buɔ̱m ni bɛ te thi̱n, ɛmɛnɛ wut ɛnɛ ci dhɔran rɛy nuɔrä, cɛ gɔaa cɛ te mal. Cɛ ner yɛn diaal bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.